Eda sa donumaka tiko mai e dua na gauna ni veisau. The season of change. Na veisau qoka e vakila kece na vuravura. The world of change. Change of all kinds. Economy, social, culture, religious, politics. Qo na veisau sa yaco tiko ena vuravura. Qai lako vata na veisau ni draki. E veisautaka na veika e yaco tiko ena vuravura. Na veisau kece qoka eda na vakila o keda. Io, nikua au na via kauti keda ena ka dina me baleta na qaravi Kalou. E levu na gauna sa mai butucalata na noda bula na usutu se na yavutu ni noda mai qarava na Kalou. Se cava na ibalebale ni noda mai lewena e dua na isoqosoqo lotu ko eda tiko kina edaidai. Au na wili vei keda na noda iVola Tabu. Au na vakatavuvuli tiko nikua ena Maciu wase 24, na tikina e noda nikua na 4 ki na 8. Au na qai lai yaco sara tiko na veitikina me yaco ki na tikina e 20. 4 mada ga ki na 8, wili vei keda na tikina iVola Tabu ya. Na Maciu 24, wase 9, ni vosoti au, wase 24 tikina e 4 ki na 8. Na inaki bibi ni noda mai qarava na Kalou, se matalotu cava eda waraka tiko na siga ena lesu mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. Tukuna tiko o Paula, ke okata na qaravi Kalou me yaga ga kina vei au na bula oqo, au sa tamata vakaloloma sara ga o yau. Io, ni da qai raica nikua ena loma ni lotu kei na toso vakalotu, sa tekivu me focus cala na rai ni tamata. Sa tekivu focus ena material things, sa focus kei na ka me da tu kina vakavinaka ena vuravura oqo, ka da sa calata tiko na inaki ni noda mai qarava na Kalou, me da mai waraka kina na siga ena lesu vakarua mai kina o Jisu. Rogo mada ga vei keda na noda lesoni ena mataka edaidai. A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, qarauni kemudou vinaka de vakacalai kemudou e dua. Ni ra na lewe vuqa era na lako mai ka vakacavutaki au, ka kaya, o i au na Karisito, io ka lewe vuqa era na vakacala. Ia dou na rogoca na ivalu kei na irogorogo ni valu. Dou kakua ni kidroa ni sa kilikili me yaco na ka oqo, ia ka sa bera ga na ivakataotioti. Ni na veibolebolei na veivanua eso kei na veimatanitu eso, ena yaco tale ga na dausiga kei na tavuki ni vanua ena yasana e vuqa. Ia na ka kece oqo sa kena ivakatekivu ni ka rarawa. And Jesus answered and said to them, Take heed that no one deceives you. For many will come in my name, saying, I am the Christ, and will deceive many. And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not troubled, for all these things must come to pass, but the end is yet not. For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom, and there will be famines, pestilence, and earthquakes in various places, and these are the beginning of sorrows. Da rogoca na wase ni Vola Tabu edaidai. Na rua na wase ni Vola Tabu qoka e ratou tarogi Jisu na tisaipeli me baleta na siga ni nona lesu tale mai. Qai sega ni sauma rawa o Jisu baleta sega dina ga ni tiko vua na isau ni taro ya. Baleta o koya mada ga e sega ni kila na siga ni nona lesu mai. Ira na agilosi, sega ni dua na tamata, ena sega ni dua na revelation ena biuta na Kalou vua e dua na tamata me kila kina na siga ena lesu mai kina o Jisu. Qai biuta ga o Jisu na ivakatakilakila me da cakacaka kina me ivakaraitaki ni sa voleka na siga ni nona lesu mai. Au na via taura vei keda e dua na ulutaga me vukei keda ena lesoni qoka ena mataka ni siga nikua. Mo vakadeitaka ni o tiko ena nona yasana na Kalou. Make sure you are on God's side. Na dredre, na ka yaco tiko na vuravura oqo, na ka ga mo vakadeitaka ni o tiko ena nona yasana na Kalou. It's personal. E ka ni tamata yadudua. Rawa ni o lotu tiko nikua, rawa ni o italatala qase, Rawa ni o qase levu, o sega ni o tiko na nona yasana na Kalou. Nikua mo vakadeitaka, make sure that you are on God's side. O tiko na nona yasana na Kalou. Baleta na totoka ni draki ena gauna veiveisau oqo, era na vakila ga na tiko ena nona yasana ga na Kalou. Baleta na yasana ya e control-taka tiko na ka kece ena vuravura. Rogoca tiko na vosa ni Kalou edaidai. Matai, tou taura mada vakamatailalai eso na vosa e cavuta o Jisu. Vaqo o koya, dua na vosa qo tukuna o koya, watch out. Be watch out. Watch out, no one deceive you. Kakua ni dua me na vakacalai iko. Na lako vata kei na Kalou, kemuni na veiwekani rogoca, raici au mai, se o vakarorogo tiko mai na yasai vuravura cava, se i Viti rawa. Na lako vata kei na Kalou na ilakolako ni tamata yadudua. Sega ni lakolako ni All Nations, sega ni lakolako ni cell group, sega ni lakolako ni wasewase o tiko kina, na ilakolako ni tamata yadudua. Baleta o iko ga o na duri duadua ena mata ni Kalou. O iko ga o na harvest-taka na loma ni bai o tiko kina. Na kena noda ulutaga tiko nikua, mo qarauna tiko ni o tiko dina na nona yasana na Kalou. Ka bibi ya, kauti keda mai kina na Kalou. Make sure you are on God's side. Tukuna o koya, watch out that no one deceive you. For many will come in my name. O sa roboti vuravura tu nikua. Levu ra sa lako mai ena yaca i Jisu. Totoka, totoka. Ia mo discern-taka na cava dina e yaco tiko ena loma ni bai o sa digidigi tiko kina. Tukuna o koya, many will come in my name, rogoca qo, claiming I am the Christ, the Messiah, and will deceive many. Eda sa raica tiko na veika sa yaco tiko ena vuravura kei na ka sa yaco tiko ena noda vanua. Na veimatalotu vaKarisito era duri totoka. E au noqu masu me 800 na udolu na lotu vaKarisito e Viti. Baleta e 800 tiko ga na udolu na tamata tiko e Viti. A 800 ga na udolu, a sega ni dua lako i eli, eda na lotu taucoko. Io, me nona yasana na Kalou. Mo tiko ena nona yasana na Kalou. Baleta iko na sega ni rawa ni sarava e dua na ka e sega ni tiko ena loma ni bai o tiko kina. Ni o tiko i ke o na sarava tiko ga na duru era tu kina na cina. Iko sega ni rawa ni sarava i ke e dua na waqavuka ni kele tu. Koya sa rui bibi na yasana o tiko kina. Na ka sa cakava tiko na tevoro edaidai. O yau, kemuni na veiwekani, au davo sara tu ga. Na veivakalotutaki caka tiko mai Soa, sa ra gagadre mai Soa, ra qiri mai. Isa, keimami vinakata mo ni mai vunau. O yau tale ga na noqu gagadre. Na attack lako tu mai yagoqu. Yacova tu mai na bogi, na bogi. Se 90% sara tu ga na attack tara tu na noqu bula. Yagoqu taucoko. Au sa vataroga tiko, isa Turaga, vakacava na veitabaki ni mataka? Vakacava na lotu? Ratou vakila na veitinani. Au sa kaya vei Oni, lako mai, kauta mai nomu isulu, daru lako i Soa. Draivataki au. A ratou vakamasu, cegu mada ga. Au se tu sara tu ga vakaca na yagoqu. Au sa vakila dina tiko na leqa. 12 na kaloko na bogi. Sega ga ni veisau na yagoqu. Au kila tiko ni via 80 na pasede na sega ni kena vinaka. Vakila tu na noqu icegu. Na yagoqu ni sega ni daumaka tu. Yadra sara ga mai na mataka nikua ni oti tiko na 3. Meu sa masumasu ena 4. Au sa qai vakila ni sa 100 na pasede na vinaka ni noqu bula. Sega tale ni qai 90, 100 sara ga na pasede. Yali kece vakadua na ka au valuta tiko mai. Au sa vakavinavinaka vua na Kalou. Kena ibalebale, qo na message vinakata na Kalou mo rogoca ena mataka edaidai. Au sa vakavinavinakataka, qai yadra mai o Radini, matai ga ni taro taroga vei au. Sa vakacava o iko? Au kaya 100 sara tu ga na pasede. Na yagoqu taucoko ena mataka nikua. Sega tale ni qai dua na tikina au vakila niu valu kina. Kalou sa vakabulai au sara ga vinaka. Kena ibalebale ni o lako mai nikua, na noda yaco mai nikua, qo na message bibi e vinakata na Kalou me sa lako kina. Mo kauwai, mo vakila ni o tiko ena nona yasana na Kalou. Kua ni o vakila ni o lotu All Nations tiko, se o qase levu, se o italatala. Mo vakila ni o tiko ena nona yasana na Kalou. Baleta na loma ni yasana ya e tiko kina na qaqa. Na ivalu kece o na valuta, o na qaqa kina. Yasana ya e tiko kina na memu wainimate. Na mate kece e vauci iko, o na bula ena nona yasana na Kalou. Na yasana tale ga e kauwaitaka o koya na veikalawa matailalai ni nomu bula. Me bibi tiko vei iko mo tiko ena nona yasana na Kalou. Yaco mai kea, iko sa rawa ni o kila yasana cava o tiko kina. Dua na ka qai tukuna o Jisu qo, o Jisu e vosa tiko qo. Sega niu vakatavunitaka tiko qo, dua na ka e reveal-taki vei Paula, se vei Aisea, se vei Marika. O Jisu sara ga na itaukei ni vosa, koya na gone, koya na lai lesu mai vakarua. Koya e tukuna o koya na itukutuku eda rogoca tiko ena mataka ni siga edaidai. Vaqo na imatai ni ka tukuna o koya, don't let anyone mislead you. Dua tale kena vakamadewa ya. Don't let anyone mislead you. Kena ibalebale, e dua e mai control-taka na nomu bula, mo muri koya. Ni o sa lako vata kei na Kalou, iko muria ga na Kalou. Kua ni muria na tabacakacaka, kakua ni muria na All Nations, muria ga na Kalou. Baleta o koya ga ya ena vakalougatataki iko. A levu na veimurimuri sa yaco tu nikua. O na cici wavoki tu ga. Cici wavoki o lai tao. Se baci o muria tale e dua. Lako vakatotolo vua na Kalou ena nona yasana, baleta na vanua ya e tiko kece kina na ka kece baleti iko. Qai tukuna o koya, for many will come in my name, you will be hearing wars. Tou sa lade qo ka na ka sara ga sa yaco tiko nikua. Tukuna vaqo ko Jisu, na noqu lesu mai, o na rogoca na irogorogo ni valu. A sega tale ni dua vei keda me qai sega ni kila. Na ivalu sa lako tu na gauna oqo. Lako na ceasefire mai Gaza, mai Lebanoni, oti ga na ceasefire. Na ivalu ni sa caka na ceasefire, sa oti vakadua. E qo, rua ga na vula na ceasefire, tekivu tale na ivalu. Na ivalu e lako tu mai qo Ukraine vata kei Rusia. Ko e lako tu mai Sudan. Na veivanua, na ivalu sa lako tu ga. O na rogoca tiko na irogorogo ni valu. Na ivalu ena caka tiko, qo na sign ni nona lesu mai na Luve ni Kalou. Ke sa yaco tiko na ivalu, kua ni leqataka na ivalu. Se o via walia na ivalu. Au dau kaya vei ira na sotia era lako i Lepanoni, kua ni mai via vakaotia na ivalu i Lepanoni. Mo keda da mai sarasara ga. Baleta na curse a biuta na Kalou vei Tui Taia. Na gauna e via kalou kina, qai tukuna o koya, au na vakalutudromutaki iko ki na loma ni wasawasa mo itekiteki ni lawa. Au na qai kauti ira mai na veiyasai vuravura me ra mai sarava na nomu vakaloloma. Au kaya gona vei ira, kua ni mai via vakaotia na ivalu i Lepanoni. Mai sarasara ga, lesu. Ia mo lesu, mo sa kila na cava o sarava kei na ka mo cakacakataka kina nomu bula. Au vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Sa tekivu me focus cala na tamata. E dua e vunautaka na prosperity, da cici, totoka. Au vinakata meu tukuna vei iko, loma ni bai ni Kalou, ena vanua e sinai kina na prosperity. Tukuna vaqo o koya vei Josua 1:8, "This book of the law shall not depart out of your mouth. You shall meditate on it, you shall meditate on it day and night. Be careful to do according to all that is written in it. Then you shall make a way prosperous and have good success." Na veika matailalai ni bula ni vuravura oqo e tiko kece na nona yasana na Kalou. O iko ga mo vakadeitaka nikua na yasana cava o tiko kina. Tukuna vaqo ka na dua vei ira na parofita, au sa vaka e dua na tamata ni sa oti na vula itatamusuki. When the harvest is past. Sa vakila tu ga o koya na qa ni sila ni ra sa bini tu. Sa sega ni dua na lewena. Baleta ga na loma ni bai e tiko kina. Ni o sa tiko, kakua ni o boletaka na matalotu o lewena. Se o cei na italatala o vakararavi tiko kina. Tukuna tiko na iVola Tabu ya. Ke dua na tamata me dokai koya, me yalomatua, me kilai au. Na noda vakila tiko ni da tiko ena nona yasana na Kalou. Vakayacori tiko na ivalu. Many will come in my name. You will be hearing the war and the rumors of war. Sega wale ga ni rogoca ni sa caka tiko na ivalu. Na vakarogoca tale ni so tale tiko na itukutuku matailalai ni na dua tale na ivalu. Au sega ni vosa wale tiko ga qo na vanua e kacabote tiko na dakai. A ivalu mada ga e lako tiko qo kai Viti. Ko e lako tiko na loma ni matavuvale. Ko e lako na loma ni bai ni veiwekani. Qai tukuna vaqo e dua na vosa o koya. Tukuna o koya, see that you are not frightened of these things. Ni yaco tiko ya mo kakua ni o rerevaka. Ni sa yaco tiko na ka kece qo. Ke o tiko na nona yasana na Kalou, o na sega ni o leqataka na veika e yaco tiko. Nikua au sa via vakamasuti kemuni, kua ni o boletaka na All Nations. Baleta e sega ni dua na vinaka e tiko na All Nations. Sega tale ga ni tiko i ke e dua na ilavo. Noqu register-taka na All Nations Christian Fellowship, e $250 ga na kena registration fee ena matanitu. Kena ibalebale, na value ni All Nations e $2.50. $2.50. Ia ni o lako na nona yasana na Kalou, na veika vivinaka e tu i kea. E Kalou dina na Kalou qo, kemuni na veiwekani. Koya na Kalou dina sara ga. O yau na bogi sa masu. Sa lai 12 na kaloko na bogi. Sa masu tiko. Turaga, sa tu oti na program qo. Radini sa tukuna vei au na siga Vakarauwai, sara ni o veisautaka qo. Mo qiri vei talatala qase na Central me cancel-taki. Au sega ni via cavuta e dua na ka. Au sa masu tiko ga vua na Kalou. Mataka nikua qai oti tiko na 3 meu duri mai meu vakarautaki au na 4 na kaloko na aua ni noqu masumasu. Au qai duri mai, au sa vakila na yagoqu sa taucoko sara ga. Au sa duri tu mada ga, sa lako tiko na wai ni mataqu. Au kila ni Kalou e kauwaitaka na program na mataka ni siga edaidai. Vakasausau mada vakalevu vua na Kalou ena mataka nikua. Ena vakayacori tiko na ivalu, na itukutuku ni valu, ia mo kakua ni o rere. Qai tukuna o koya, nation will rise against nation. A lako tiko nikua. Lepanoni, Isireli. Rau na muraka tiko ya o Iran, rau na matanitu qo ko Iran, o Amerika vata Iran, lako tiko qoka. Lako tale tiko ga qoka o Rusia vata Ukraine. Nation against nation. Kingdom against kingdom. A sa lade mai ena loma ni bai vakalotu. Eda tekivu veitalanoataka tiko na kingdom principles. Eda via vakadonui keda. Sega, ena donu duadua ga na Kalou. Sega ni dua tale e donu. Ena levu mai, there will be famine in the land. Na dravudravua, na dausiga. Rau duidui na dausiga kei na dravuisiga. Na dravuisiga na desert. Na dausiga ni o tu ena dua na vanua vakalougatataki, qai o dravudravua tu. E o keda na kai Viti. Sega ni dua na uciwai e sega ni katoa. Sega ni dua na baravi e sega ni katoa. Sega ni dua na qele e sega ni rawa ni teivaki kina e dua na ka. Eda tu ya, qai da dravudravua tu. 75 na pasede na kai Viti dravudravua na yabaki sa oti, yabaki qo sa 80 na pasede. Yabaki mai qo sa 90, yabaki mai ya 100. A na lako cake tiko ga ena dela ni vanua, sega ni baleta ni da via, sega ni da via kalougata, eda sega ni tiko ena yasana e tiko kina na Kalou. Iko mo na vakila ni o tiko ena yasana e tiko kina na Kalou. Ena lako mai na dausiga. Tukuna na Kalou vei Eparama, vei Aisake, Vakatekivu 26. Tukuna o koya, Sa dausiga tiko na vanua. E lailai na dausiga e sotava o Eparama na tamamu. Ia o iko tiko ga na vanua au vosa tiko kina vei iko. Kakua ni o lako sobu i Ijipita. Dua na ka dredre meda dei ena loma ni bai ni dredre. Ia kevaka ga da tiko ena nona yasana na Kalou. Ke sega ni o tiko na nona yasana na Kalou, o na cakava na ka cakava o Elimeleki. A liga vakalailai na madrai mai Peceliema, a kuru sobu tu vakamalua o koya i Raica na TV, na viakana e lako tu mai Sudan, na veivanua ya, mai na Gaza, na mai Lepanoni. Qoka e sega ni baleta na ivalu me na vakavatukanataki kina ni sa voleka dina ga ni lesu mai o Jisu Karisito. Koya sa voleka tiko ni lesu mai. Vakacava sara tiko mada na nomu lotu? O waraka dina tiko na lesu mai nei Jisu se sega? Qai tukuna tiko vaqo o koya ni da rogoca na veitiki ni Vola Tabu eda vakawilika tiko ena mataka ni siga daidai. Na vakayacori na uneune, earthquakes. Tou raica ko na uneune Namuraki, mai cei na matanitu. Na vica ga na siga sa oti. Mai Thailand. Nodra koro turaga sara ga o Bangkok. Qai namuraka na uneune qo. Da sasarava sa dua na ka na vakaloloma. Isa, na cava beka e yaco kina? Me tukuna vei iko ni sa voleka tiko ni lesu mai na Luve ni Kalou. Levu na uneune vakayago, levu tale ga na uneune vakayalo. Na batabata ni loloma. Love grow cold. Au yaco mada ga i kea. Vakacava sara mada iko na imatai ni gauna o a solia kina nomu bula vei Jisu? Kena kamikamica ni nomudrau dau veitokani. Kei na nomu yadrava na masu ena mataka lailai. Na nomu yalayala vei koya ena gauna ni lolo. Na veika kece ya. Au via taroga, se dei tiko me yacova nikua? Se sa luluqa? Ke sa luluqa, sa voleka dina ni lesu mai o Jisu. Baleta sa batabata na loloma. Sa sega ni saravi rawa o Jisu ena loma ni soqosoqo lotu. Baleta sa batabata na loloma ni tamata. Love grow cold. A sega na vakavinavinaka. Keirau veitalanoa toka i talatala qase Tagi. Au kaya vei koya, talatala qase, totoka na italanoa ni yatuvosa nei Jisu vua na marama ni Samaria. Ni tevuka mai na marama oqo na nona lotu vinaka. Keimami dau qarava na Kalou na ulunivanua oqo, keimami qara i Jerusalemi. Qai vaqo ko Jisu, se vaqaqara ga na Tamada. O sa lotu, se vaqaqara na Tamada. Vaqo na ka e vaqara o koya, matai, me o kila ni yalo na Kalou. God is spirit. Ni dau cala tu na noda tu na loma ni bai, loma ni bai cala eda tu kina. E levu na ka eda via vakadonui keda kina. Vakasausau mada vua na Kalou. Kila ni o tu cala tu, o iko e dua na dauvalu. Mo valataki iko tu ga na nomu donu. Rau veitalanoa tiko o Jisu kei na marama ni Samaria, qai valu mai o koya. Rawa vakacava ni o kere wai vei au? Iko na kai Jutia, o yau na yalewa ni Samaria. Kemudou qarava na Kalou ulunivanua oqo, qara i Jerusalemi. E kaya o Jisu, se vaqaqara ga na Tamada. Vaqara o koya me vaqo era sa lotu vua. Matai ni ka me kila ni yalo na Kalou. Ira kece era via lotu vua, e dodonu mera lotu vakayalo vakaidina. E au vakavinavinaka ni qai tukuna o Jisu, raica, o iko, solia mai vei au na wai qori. Au na qai solia vei iko e dua na wai, o na sega tale ni o na lako mai ke mo mai taki. Kila ni o tu ena loma ni bai donu ni Kalou, sega ni loma ni bai ni oca. E rawarawa na ka kece ga. O koya e 20 na kilomita na nona lako tiko mai Samaria i Saika, na nona oca, cabe siro, veisiga. Ka tukuna o Jisu, ni o sa na gunuva na wai qo, iko sa na sega ni lako tale mai ke mamaitaki. Au oti vakadua na nomu oca. Ia ni o sa na gunuva, o sa na sega ni qai via gunu tale. Au na sega ni solia vei iko e dua na bilo wai, au na solia sara ga vei iko e dua na tobu wai. Ena tobu wai qo ena tovure. Tovure. Koya sega ni tovure ga me sotavi iko ga na bula oqo. Koya na sotavi iko na bula oqo, na kauti iko vakadua kei na bula tawamudu. Tukuna na marama oqo, ni solia saka mai vei au. Sa veisau na iyatuvosa, sa sega ni iyatuvosa ni nona bolataki koya, sa kaya o koya, "Sir, give me that water. I need that water, that water of life." Ni qai talanoa tiko o Jisu, sa vakila o koya ni sa tekivu yavala na yalona. Koya dina oqo na iwali ni leqa. Koya dina oqo na isau ni taro. Na yasana dina oqo meu lade kina. Au gole tiko ena loma ni bai qo. Se rau veitalanoa tu ga sa tovure na wai qo e yalona. Sa tovure na wai, ko na wai vou. Sega ni wai mai Saika, koya e maca sobu. Sa tovolea o koya e dua na wai e tovure cake mai. Koya e ciciva na karamaca. Na kena ivakadinadina qoka, na gauna ga e tovure mai kina, sa kolotaka o koya na nona saqa. Kolotaka vakadua o koya na nona saqa. Na saqa ka dau ubia tiko na nona vakayago. Qai cici o koya ena koro, qai lai kaya o koya, "E, dou lai raica." Koya sega ni qai lai via talanoataka na wai mai Saika. Kaya o koya, "Dou lai raica mada. Koya tukuna kece vei au na ka au dau cakava." Sega ni o koya na Karisito. Qai cici mai. Oh, God can totally change your life today. You'll never be the same again. You can drink from this water, the water of life, the water that springs up to eternal life. Na vakatau na nomu vakatulewa nikua. Mo tiko ena nona yasana na Kalou. Vakacava mada na struggle? Vakacava mada na dredre? Sa lai beitaka beka na tevoro? Sa na beitaka beka e dua e vakadraunukautaki iko? Sa beitaka beka na nomu boso? Au via tukuna vei iko, lako ga nona yasana na Kalou. Lako ga nona yasana na Kalou. Tiko kece i kea na ka o gadreva. Ka kece sa ready tu i kea. Tukuna na Kalou vei Joni, Joni, tukuna vei ira, vola vei ira. Ka kece baleti ira sa caka oti. It is done. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end. In every seconds of your life, no, He is your provider. He is your Ebenezer, the rock of salvation. Koya na vatu ni veivuke, koya dodonu me na vukei iko dina. Kena mataka nikua sega ni dua na combine. Na soqoni qo ka na Kalou e kauti iko mai me mai veisautaka nomu bula. Mai na gunu tiko mai na wai draka sobu, maca sobu, mo sa gunu mai na dua na wai e tovure. Rawa ni vakaotia na karamaca ki na nomu bula. Kena siga nikua, you must make a quality decision. Biuta nikua e dua na vakatulewa. Lesu tale na imatai ni nomu lomana na Kalou. Tukuna vei koya, Turaga, au waraka tiko na siga o ni na lesu mai kina vakarua na Luve ni Kalou. A sega na gauna ni sarasara. Baleta ena sega ni sarava rawa e dua na ka. Sa gauna ni vakaio, ni vakatulewa. Meda lako ena nona yasana na Kalou. Tagi tiko o Patimeo na mataboko. Jesus, the Son of David, have mercy on me. You know, Jesus have passion for healing. Tu vua na passion ni veivakabulai. Qai sega ni cakava rawa o koya baleta o Patimeo e tagi tiko ga na nona yasana. Na yasana e boko tu kina, na yasana ni curse. Koya e sucu mataboko kina o koya. Tukuna o Jisu, lako mai vei au. Come to me. Come into my presence. Oh, iko na sega ni lesu tale lala ena mataka edaidai. O na sega ni o na lesu tale lala. Na cava o lako curuma, Kalou na veisautaka vakadua na itukutuku ni nomu bula ena mataka ni siga edaidai. Your life will never be the same again. Qai sasaga yani na mataboko oqo. Na sasaga ki na nona yasana na Kalou, rogoca, e taura ga e rua na vosa, sacrifice and commitment. You must commit yourself and sacrifice yourself. Rawa ni coqata o Patimeo e dua na duru, rawa ni lutu ena dua na ikelo ka sega ni kila na vanua ya. Ia me yaco na loma ni bai ni Kalou. Na gauna sa yaco kina na nona yasana na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Vinaka Jisu. Thank you, Holy Spirit. Ni yaco yani ena nona yasana na Kalou. Kaya o Jisu vei koya, tukuna ga mai vei au na cava meu cakava vei iko. Just tell me what you want me to do for you. Nona yasana na Kalou, sa redi kina na ka kece o cavuta. Ka ga o sereka e vuravura na sereki mai lomalagi. Ena nona yasana na Kalou. Lord, I want to regain my sight. Receive your sight. You can receive your healing today. You can receive your financial prosperity today. You can receive your financial breakthrough. You can receive anything you want. Lako ga nona yasana na Kalou. O Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Na gauna oqo, sa gauna kamikamica dina ga na nona loma ni bai na Kalou. Dua na loma ni bai totoka. Loma ni bai kamikamica. Au sega ni mai vunautaka qo dua na ka au sega ni vakila. Au kaya tiko na noa, na yagoqu e down sara tu ga. Ratou sa leqataki au tiko na veitinani. Se au na bula vinaka se sega. Ia au sa toka ga ena nona loma ni bai na Kalou. Qai waraka o koya meu moce. Meu moce vata kei na noqu struggle. Me qai via raica o koya. Au na voraki tiko ga se au na yadrava na noqu bula ni veiwekani vata kei koya ena 4 na kaloko. Noqu qai yadra mai ena 3 na kaloko ya. Sa kauta tani vakadua kece vei au na tauvimate na Kalou. I am totally healed. Dua na ka, na nona loma ni bai na Kalou. Ni tiko ena loma ni bai ya o Josefa, lako curuma na dredre, na throne e tiko i liu ena nona loma ni bai ya. Tukuna o koya vei iratou na itokani, kemudou dou a nanuma vakacava vei au, na Kalou e kauti au mai ke. Tiko kina na favor ni Kalou. Se bera mada ga ni cava na lesoni qo, laga mada vei keda na sere qoka. Nomuni loma ni bai. Ke o via tu cake, tu cake. Ke o via lako mai liu, lako mai liu. It's up to you. O, vinaka. Vinaka Jisu. Ni laveti na Kalou. Vinaka Jisu. Lako na nona yasana na Kalou. O na cava o vakarorogo mai kina? Semati iko vua na Kalou. Whatever circumstances you're going through, battles of life, o nona loma ni bai na Kalou. Vinaka Jisu. Vinaka Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. O Jisu sa voleka ni lesu mai. Vinaka Turaga. Vinaka Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka Turaga. Vinaka Jisu. Ni yaco yani na marama turaga balavu ena loma ni bai ya. Sa fail kece na vuniwai. Sa fail kece na wai ni mate. Rogoca, ena fail o vuravura. Our God never fail, never change. Yesterday, today and forevermore. He will never fail. Mudu na idavedave ni dra. Ni lako tani mai na loma ni bai ya o Jutasa, e kacabote na boto ni ketena. Kunati koya. Ni lako tani mai na loma ni bai ya o Ilai, kamusu na uluna. Ka lako vei koya na curse. Ni lako tani mai na loma ni bai ya o Saula, e kau tani vei koya na throne. Na Kalou ena vakalesui iko nikua ena so na throne vivinaka. Lako ga ena nona loma ni bai na Kalou. O Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Worship him, nomuni loma ni bai. Vinaka Turaga. Lesu ki na imatai ni nomu loloma. Ke sa vakila tiko na dredre, lesu ga na imatai ni nomu loloma ki vua na Kalou. Tiko kea na ka kece baleti iko. E lasu na tevoro, e lasu o vuravura, e lasu na tamata. Na Kalou sa vakarautaka tu na veika lelevu vivinaka. Tukuna o koya na iVakarua 28, to be the head, not the tail, to be above, not beneath. Na Kalou ena laveti iko cake ena mataka edaidai. Jisu sa voleka ni lesu mai. Sa yaco kece tiko na ka e tukuna o Jisu. O iko ga vakadeitaki iko mo tiko ena nona yasana na Kalou. Worship team, nomuni loma ni bai. Vinaka Jisu. Guta, guta na loma ni bai ya. Vinaka Jisu. Au sa raica na iserau ni Kalou nikua. Sega ni dua e calati koya na iserau ni Kalou oqo. Kalou sa kila na nomu gagadre. Sa kila o koya na nomu karamaca. Sa kila tale ga o koya na nomu diva. Na ka e gadreva na yalomu. Na Kalou sa, na nona serau. Kaya o koya vei Mosese, "My presence, I'll go with you and I will give you rest." Kua ni vakacalakataka na mataka edaidai. Na vula mai qo ka lako yani sa vula ni nomu tuku ni yalo. Me o kila kina ni o tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Same 84:10. E vinaka e dua na siga na nomuni loma ni bai. E ca e 1000 na siga na veitikina tani. Na ka e sega ni cakava vei iko na 1000 na siga ena yasana tani, dua ga na siga na nona loma ni bai na Kalou. Worship team, nomuni loma ni bai. Ke o dabe tiko i ra, tu cake. Sa cava na lesoni qo nikua? Vinaka Jisu. Dreti lomalagi mai noqu bula. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami kalougata ni keimami qarava e dua na Kalou. O ni kauwai ena veika matailalai me baleta na neimami bula. Ni a kaya mada ga na nomuni vosa vua na daunisame, ni o ni wilika na drau ni ulu i keimami taucoko. Ni kila na neimami tucake kei na neimami dabe sobu. O ni kila Turaga na veidredre keimami lako curuma. Ia tu kece vei kemuni na iwali ni neimami leqa, na isau ni neimami vakatataro. Na mataka edaidai keimami sa kauta kece mai vei kemuni. Ni keimami vakadeitaka na nomuni vosa edaidai. Ni loma ni bai vinaka duadua na nomuni loma ni bai. Kaya na nomuni tamata ena Same 27:4. E dua ga na ka au sa gadreva, qori ga au na segata tiko. Meu tiko ga na loma ni bai Jiova na veisiga kece ga ni noqu bula. Meu raica tiko na lagilagi i Jiova vakatarotaro tiko ena loma ni nona vale ni soro. Mo ni rokovi na Kalou ki na neimami bula. Keimami sa vakadeitaka ni sa na dua na yabaki vinaka na yabaki oqo. Yabaki keimami na tukuni yalo kina ena veisiga. Mo ni vakarokorokotaki tiko kina na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Keimami masu tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Vanua cava ga o vakacacabo tu kina? Dua tale na sere, worship team. Solia tale mada ga vua na Kalou e 2 na miniti. Vakalesui iko tale vua. Tukuna vaqo ka na vukavuka vei Jisu, ke o ni sa vinakata mo ni vakasavasavataki au, ia ni vakasavasavataki au. Qai kaya o Jisu, au sa vinakata mo savasava. Tukuna vua me cakava vei iko na ka e vinakata tiko o koya me cakava. In your presence. Fullness of joy. Keimami kalougata ni oni sa talevi keimami ena mataka edaidai. Keimami a lako mai na druka, keimami sa lesu ena qaqa. Keimami a lako mai na lala, keimami sa lesu ena sinai. Keimami a lako mai na buto, keimami sa lesu ena nomuni rarama. Keimami a lako mai, Turaga, ena veivukiyaki. Keimami sa lesu ena vakadeitaki ena nomuni loma ni bai na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni na kauti keimami ena loma ni yabaki oqo. Me keimami na saravi kemuni tiko ga kina, vakalougatataka na nodra bula era vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Me keimami vakadeitaka nikua ni keimami tiko ga ena nomuni yasana na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Keimami masu tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. O, vakarau dua na sere ni vakavinavinaka. Da sa vakavinavinakataka na harvest ena loma ni yabaki taucoko oqo. Laga na sere oqo ni rawa ni dabe tale yani, da vakavinavinakataka na Kalou. Vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka edaidai. Tucake kece. Au na siga taucoko nanoa. Niu qai lako i Suasua, sa dra wale ga. Na igoqu sa vakila na gogo. Eratou sa taro tiko na veitinani, niu sa kaya vei ira dina na cava au lako curuma tiko. Qai sa lako tu ga ena via 3 beka na miniti. E vakatara na Kalou me 12 sara na kaloko na bogi levu. Sa tarai au e dua na veimoce. E dina tiko na ka tukuna o Jeremaia, na Lele i Jeremaia 3:22, 23. Ni dau vou na nona loloma ena veimataka kece ga. Yadra mai na tolu. Au sa vakila na yagoqu ni sa taucoko. Au qai lako yani meu lai suasua. Sega tale ni qai dua na dra. Sa vakabulai au na Kalou. Au sa kila ni Kalou dau kauwai ena veika matailalai ni noda bula. Tarogi au Radini, vakacava o iko? Au kaya 100 na pasede. Na Kalou sa vakabulai au. Ko se bera ni veisau. Ena sega ga ni na veisau. Lako ga ena nona yasana. Na yasana ya o na raica kina na ka lelevu. Tukuna o Tevita na Same 27:4. Dua na ka au sa gadreva, qori ga au na sagata tiko, meu tiko ga ena vale i Jiova veisiga kece ga ni noqu bula. Tukuna o koya, meu raica tiko na lagilagi i Jiova. Na nona lagilagi, ni lala nomu taga o koya me vakatawa. Ni o tauvimate o koya me vakabulai iko. Ni o valu o koya me valuta na nomu ivalu. Me rawa ni nomu tiko na nona qaqa. O na Kalou ena Kalougata na nomu bula. Vite clear. Kaburaka vakalevu, na tamusuka vakalevu. Au cavuta ga vei iko na iVola Tabu. Iko vakarogoca na yalomu. Turaga, keimami vakavinavinaka ni sa sogo nikua vakadua na taga cicila. Sa vunauci nikua na dauvakacaca. Sa tadola nikua na lomalagi. Sa na tatadoladola na veikatubaleka ni o ni a kaya vei Malakai, "I will open the windows of heaven." Vinaka vakalevu Turaga. Na tuku ni yalo se bera vakadua ni ra bau tuku ni yalotaka. Sa na tekivu nikua. Ni vakadrau, vakaudolu, vakamilionitaka lesu na veivakalougatataki. Ni sa teitei vaka ena mataka edaidai. Vakalougatataki ira na vakarorogo tiko mai valagi, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Me ra lako ena nomuni yasana. Na yasana e tiko kina na tatamusuki. You are the God of harvest. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Mai masu tiko ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Ni o sa lako mai, dua tiko na condition ni qaravi Kalou mo marautaka. Qaravi koya na loma e marautaka. Na ka lalai se ka lelevu, marautaka mai. Nomu lako mai vua na Kalou. Dua na sere worship team. Ke sa oti na soli. ni o dabe sobu. Au vakavinavinakataka tiko na turaga na Vunivola Levu. Weka, vinaka vakalevu. Basika tu ena noa dua na ka ni veisiko, dua na ika vaitamera. Rogoca ga ni o ni tauvimate, o vinaka vakalevu weka. Au kila na nomu basika yani sa tiki ni nona vakabulai au na Turaga. Vakalougatataki kemuni tiko na Kalou weka. Vinaka vakalevu sara eda sa da marautaka ni da qarava tiko e dua na Kalou dina. Varau vakayacori tiko na veitabaki vei ira na noda italatala ena mataka edaidai. Oti ga na veitabaki sa na qai vakayacori na ivakayakavi ni Turaga. Na sureti iratou tiko na italatala qase, ratou na gole mai na kena mai vakayacori na veitabaki ena mataka edaidai. Dua tale vei keda na sere ena mataka nikua. Sere mada ga ni vakacacabo, da vakacacabo tale vua na Kalou. Jisu, da vakanamata tiko vua na Kalou na gauna vinaka oqo. Au kila ni da duavata kece tiko ena vakavinavinaka. Tuvatuva da mai curuma, draki vinaka sa solia vei keda na Kalou e tautuba. Ka vakauasivi na draki vakalomalagi da mai marautaka tiko kina na noda Kalou. Da vakasausautaka mada na Kalou, Central Eastern Division. Totoka tiko na sigalevu ni siga vinaka nikua ni tiko na noda Kalou. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na gauna vinaka oqo. Vakadua tale au kila ni sa tau oti na vosa ni veikidavaki, da vakavinavinakataka na nodra bula na tamada vakayalo, turaga na qase levu, na vuku ni soqosoqo lotu, na matavuvale sota na siga vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu. Kena vosoti tiko na draki, teivaki tiko na veisore ni kau, ke mai marautaka tiko kina na draki vakalomalagi ena siga vinaka nikua. O Jisu sa vakarau lesu dina mai. Da vakasausautaka na Kalou, keda vakabauta oya. Sa yaco tiko na veivakatakilakila. Tukuna tiko na vosa ni Kalou, when you see all these things come to pass. Sa veibolebolei na matanitu, veibolebolei tiko, e yaco tiko na ivalu, e yaco tiko na ivalu, sa yaco tiko na batabata ni loloma, e yaco tiko na batabata, sa yaco vata kece mai, kena ibalebale, o Jisu sa vakarau lesu mai. Ia da kalougata na mataveiwekani ena siga vinaka nikua, na Kalou oqo tukuna o Tevita, eda vakavinavinakataka tiko na veigauna. A cava na tamata mo ni dau talevi koya kina, se na luve ni tamata mo ni dau nanumi koya kina? Iko sega ni dabe tiko vakacalaka, na vanua dabe kina o talevi, o nanumi mai na itutu vakaturaga mai lomalagi. Ena sigalevu ni siga vinaka nikua, da na vakarau vakanamata tiko yani ki na ituvatuva ni veitabaki ena gauna vinaka oqo. Eda vakavinavinakataka tiko na Kalou ni kauwai tiko lomalagi, vakaraitaki tiko vei keda na itukutuku da rogoca na siga nikua. Na Kalou mada ga na ikarua ni lewe tolu vakalou, Jisu Karisito, e sega ni kila na siga ni nona rairai mai. E kila duadua ga na Tamana sa tiko mai lomalagi, na nomu Kalou kei na noqu Kalou. Ia e sega ni malumalumu vakalailai e dua na gauna, sa toso cake tiko ga na kena vakarautaki tiko na liga ni veiqaravi, mo susugi, mo qaravi, vakaukauwataki ena noda ruaraka tiko na nona rairai mai na noda Turaga. Sa toro sara tiko na gauna vinaka oqo, meu na kaciva tiko na nodra bula na ilumuti ni Kalou. Se kilai ira tu na Kalou ni bera ni ra kunekunetaki ena kete, qai ia na veibuli me veivakarautaki na Kalou ki na ituvatuva talei da mai matanataka ga na siga nikua, mai vakatabui na bula me mai iyaya ni cakacaka ki vua na noda Kalou ena gauna vinaka oqo. Sa kerei kemudou sara tiko kina na ilumuti ni Kalou, ni vakavakarau tiko ena nomuni tabaki mo ni sa toso cake tiko mai ena gauna vinaka oqo. Sa kaciva tiko kina na nodra bula Ratu Peceli Lekanagata Mara, ni gole cake tiko mai. Sa isevu tiko ni lumuti ni Kalou, vakavakarau tiko mai ena veitabaki ena siga levu ni siga vinaka nikua. Da vakasausautaka tiko na Kalou ena gauna vinaka oqo, ra gole tiko mai na dauniveiqaravi era vakarautaki tiko ki na itutu vakaitalatala na siga levu ni siga vinaka nikua. Kerei kemuni tale ga na radini ni ra na tabaki tiko na turaga liuliu ni matavuvale, ni qai vakavakarau tale tiko ga mai, ni mai tuva tiko e ra qo meda na toso tiko mai vakatotolo ena vuku ni kena levu tiko na noda ituvatuva ena siga vinaka nikua. Kaciva tiko kina nomuni bula na ilumuti ni Kalou, Ratu Peceli Lekanagata Mara, gole cake tiko mai. Pailato Naivowai, Matthew Rakiraki, Isoa Ranitu, Kaufusi Meihagano, Ratu Inia Ligava, Eliki Lewa Cabala, Anasa Lenikali, Samuela Macedru, Solomone Baravilala, Waisea Kedraika, Nemani Naidodosi, Seniloli Cirivakavuso, Iliesa Koroi Mocewai Naiasa, Laisiasa Ratubuliwea, Iliesa Koroi Mocewai, Sitiveni Loko, Tevita Botoiloma Vatuwaliwali, Samisoni Bogiva, Fabiano Basituka, Iosefo Sokoiwasa, Asaeli Uluimoala, Semisi Seniu Cidromo, Anare Salibau Moi, Kolinio Seruvatu, Joseph Raduavala, Senipalati Niudamu, Kelemedi Savou, Alifereti Bogivalu, Tikiko Koroivauto, Emori Naviti, Taniela Vinaka, Sefanaia Rakula, Eliki Vakaloloma, Epeli Marawa, Letasio Vakuru Sawalu, Basilio Nikumate, Suliasi Curudani, Emosi Rauvutu, Livai Vakaruru, Marika Tikotani, Josevata Volavola, Filipe Laqekoro, Josateki Kolitagane, Vereniki Vatucawaqa, Rainima Rareba, Marika Rakai, Veresa Seru. Sa ra gole cake tiko mai na ilumuti ni Kalou, ra vakarautaki tiko mai, eda kila ena veituvatuva eso, ra vakavakarau tiko ki na nodra mai tabaki ki na itutu vakadauniveiqaravi vakaitalatala ena tiki ni yago i Jisu Karisito eda kalougata ni da lewena. Dau gole cake tiko mai na ilumuti ni Kalou na mai vakarautaki na kena wiliki na lesoni. Vei kemuni tale ga na radini, sa kerei meda na mai vakavakarau tiko e ra qo, baleta ena tiko na gauna da na qai gole cake mai, da na kacivi cake mai ena vuku ni tuvatuva da vakarau curuma yani ena siga levu ni siga vinaka nikua. Vakanamata tiko vua na Kalou, gole cake tale tiko mai na ilumuti ni Kalou, turaga na qase levu, na taumada vakayalo, na kena mai tomani na ituvatuva ena siga levu ni siga vinaka nikua. Sureti kemudou na italatala qase, mudou na mai wilika tiko vei keda na vosa ni Kalou ena mataka edaidai. Da cuva sobu mai na masu. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa na Kalou. 2000 vakacaca na yabaki sa oti, o ni a kaya ni sa matua tu na were, lewe lailai na tamata me ra lai tauca mai. Ni qai kaya ka vakaroti keimami me keimami masu. Keimami masu vei kemuni na ivakatawa ni were, mo lai tala mai eso ena were vakayalo me ra mai tamusuka na veika o ni gadreva na Kalou. Ena matamuni ra sa tu kina na dau ni tatamusuki. Nomuni tamata o ni buli ira mai ena dua na inaki me ra mai tabaki, Turaga, me ra yaya ni nomuni veiqaravi, na kena tamusuki na yalo, me ra lako mai vei kemuni. A vakatabui na lotu ni veitabaki oqo, na yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu, ni vakarokorokotaki na Kalou ena lotu ni veitabaki edaidai. Masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Sa ratou sureti tiko na italatala qase me ratou wilika vei keda na lesoni ni veitabaki ena mataka edaidai. Na imatai ni noda lesoni ena Maciu na wase 28, na tikina e 16 ki na 20 ni tikina. A sa lako i Kalili ko ira na tisaipeli le 11 ki na ulunivanua ka tukuna vei ira ko Jisu. Ia ni ra sa raici koya, era sa vakarokoroko vua. Ia sa sega ni vakadinata ko ira eso. A sa lako mai ko Jisu ka vosa vei ira ka kaya, sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. O koya oqo, mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, ka papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Vakavulici ira me ra vakabauta na ka kece kau sa vosa kina vei kemudou, ka mo dou kila, au sa tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga, ka yacova na ivakataotioti ki vuravura. Emeni. Cakacaka na kena wase 1, mai na tikina e 6 me yacova na tikina e 8. E vaka tiko oqo na kena rorogo. Ni ra sa qai soqoni vata era sa tarogi koya, ka kaya, kemuni na Turaga, ko ni sa vakayacori ira na Isireli me ra matanitu tale ena gauna oqo se segai? A sa kaya vei ira ko koya, sa sega ni nomudou mo dou kila na kena gauna se na kena yabaki na lewa duadua ga kina ko Tamaqu. Ia dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Dou na qai dau tukuni au mai Jerusalemi, kei Jutia taucoko, kei Samaria, ka yacova na iyalayala kei vuravura. Katolu na noda lesoni sa kune mai na iVola i Cakacaka, kena wase 20. Tekivu ga mai na ika19 ni tikina. Vakacegu ni sa wiliki oti na tikina e 24. Niu a qarava na Turaga ena yalo malumalumu sara, ka levu na wai ni mataqu kei na dauvere sa yaco vei au ni ra sa buki qauvere ko ira na Jiu. Ni kau a sega ni rere meu kua kina ni tukuna e dua na ka sa yaga vei kemudou, kau vakavulici kemudou ni dou sa soqoni vata ena veivale tale ga. Niu a vakarota tiko vei ira na Jiu, vei ira tale ga na veimatanitu tani, na veivutuni vua na Kalou kei na vakabauta na noda Turaga ko Jisu Karisito. Ka raica, au sa qai lako ki Jerusalemi, ka ni sa uqeti au na yaloqu, kau sa sega ni kila se cava ena yaco kina vei au. Oqo ga, ni sa vakatakila vei au na Yalo Tabu ena veikoro kece ga, ka kaya sa waraki au na ivesu kei na rarawa. Ia kau sa sega sara ni nanuma na noqu bula me ka talei vei au, ka meu vakaotia ga na noqu cakacaka kei na itavi ka solia vei au na Turaga ko Jisu, meu vakatakila na itukutuku vinaka ni loloma ni Kalou. Wiliki saka vakaoti na noda lesoni, vakalougatataki keda na Turaga. Ikava ni noda lesoni, na ivola nei Aisea na kena wase 6, mai na tikina e 6 ki na 8. Sa qai vuka mai vei au e dua vei ira na serafimi, a sa taura e ligana na qilaiso sa waqa tu, sa kauta ena isaga ni buka mai na icabocabo ni soro. A sa tara kina na gusuqu ka kaya, raica, sa tau oqo ki na tebe ni gusumu. Sa takali na nomu caka cala, ka sa bokoci na nomu ivalavala ca. Au a qai rogoca na domo ni Turaga ni a kaya, ko cei meu tala, se ko cei me lako ena vuku i keitou? Au a qai kaya, mo ni talai au. Emeni. Kalima ka iotioti na noda lesoni. Jeremaia wase 1 mai na tikina e 4 ki na tikina e 10. Sa qai yaco vei au na vosa i Jiova ka vaka, niu a bera ni buli iko ena kete, kau sa kilai iko. Ia ni ko ni a bera ni sucu mai, kau sa vakatabui iko, ka lesi iko mo nodra parofita na veimatanitu. Au a qai kaya, Isa noqu Turaga Jiova, raica ka'u sa sega ni kila vosa, ni'u sa gone ga ko i au. Ia sa kaya vei au ko Jiova, Mo kakua ni kaya, Au sa gone ga ko i au, ni ko na lako vei ira kece ga ka'u sa talai iko kina, ia na ka kece tale ga ka'u na vakarota vei iko, ko na tukuna. Mo kakua ni rerevaka na matadra, ni'u sa tiko vata kei iko ko i au, me'u vakabulai iko, sa kaya ko Jiova. A sa dodoka mai na ligana ko Jiova ka tara na gusuqu, ka sa tauca na noqu vosa, ka sa tauca na noqu vosa ki gusuqu. Raica, ka'u sa lesi iko ena siga oqo ki na veivanua kei na veimatanitu mo cavuta laivi, ka basuka, ka vakarusa, ka talaraka, ka tara, ka tea. Cegu, vakalougatataka na Turaga na noda lesoni rogo rawa ena siga levu nikua. Vei kemudou na italatala dou vakarau tabaki na mataka nikua, dou sa rogoca oti na veivosa ni Kalou sa wiliki vei kemudou edaidai. E rokovi ka dokai na itavi bibi sa kacivi kemudou kina na Kalou. E vakabulai kemudou mai ka digitaki kemudou mo dou nona italai ki na veimatatamata, ki na veimatanitu kece ga, me ra saumaki mai na butobuto ki na nona rarama e veivakurabuitaki. O koya gona au sa vakamasuti kemudou kina, mo dou okata me ka bibi ki na yalomudou na ilesilesi lagilagi dou sa kacivi kina mai vua na Kalou. Mo dou dau vakavulici ira na ivavakoso lotu ena sala vakalou, ka me ra susugi cake vakayalo ena nona matanitu, me ra vakasaqarai na yali, me ra vakabulai, ka me ra kakua ni cudruvi ena ivalavala ca, me ra itaukei vata tale ga e muri kei ira era sa yalosavasava ni ra sa vakabauta na Kalou. Mo dou yadrava na nomudou bula ni veiwekani vata kei na Kalou, ka me na liutaki kemudou na nona Yalo Tabu ena veigauna, ni sa yalataka oti ko koya ni na sega ni na biuti kemudou. Mo dou sinai ena ka e sinai kina na Karisito, oya na loloma kei na dina. Mo dou ia na ivalavala sa kilikili kei na itutu dou sa kacivi kina, ka mo dou vakavuana ena cakacaka vakaitalatala na ka vinaka kece ga, ka me na tubu cake kina tale ga kina na nomudou kila na Kalou, me solia vei kemudou ko koya na vuku kei na kaukauwa, ka me na lumuta na nomudou cakacaka vakaitalatala. Mo dou yalosavasava ka caka dodonu, me vaka na italatala i Karisito. Mo dou ivakarau ena bula vakalou ena kedra maliwa na tamata kece ga. Au sa vakamasuti kemudou mo dou sauma mai na veitaro dou sa na vakarau tarogi kina nikua, ka mo dou vakaio kina mai na vu ni yalomudou ni dou sa kila sa nomudou yalayala tale ga ena mata ni Kalou. Dou sa vakadinata ni sa vu mai vua na Yalo Tabu na nomudou kacivi ki na itutu oqo, mo dou qarava kina na Kalou, ka vunautaka na itukutuku ni bula i Karisito, me tubu cake kina na nona kilai kei na nona dokai, ka me na tubu tale ga kina na nona matanitu vakayalo ena lomadra na tamata. Dinata ni sa vakavuna dina na Yalo Tabu na noqu kacivi ki na itutu dokai oqo. O sa vakadinata ni sa na vosa ni Kalou, ni sa ivakavuvuli sa yaga meda na vakalougatataki kina, ka meda na rawata kina na bula tawamudu. Mo na dau vakavulici ira kina na tamata, ni sa liutaki kemudou kina na Yalo Tabu. Mo dou kakua ni cavuta e dua tani tale na ka me rawa kina na bula vakayalo, na ka ga dou sa kunea ka vakadinadinataka mai na nona vosa. Au sa vakadinata na vosa ni Kalou, kau sa yalataki au kina nona vosa vei ira na tamata ena veiliutaki ni Yalo Tabu, ni sa vukei au kina na Kalou. Ko na dou dau segata mo dou muria na ivakavuvuli i Jisu Karisito, ka me na vakadinadinataki ena nomudou bula ena veisiga. Ka me ratou na vaka tale ga kina na nomudou dui lewe ni vale, mo dou ivakarau ena vosa kei na ivalavala vinaka vei ira kece ga na tamata. Au na kitaka vakakina ni sa vukei au kina na Kalou. Ni ko dou sa kacivi ki na itavi vakaitalatala, na dou dau yadrava ka maroroya na lomavata ni Yalo Tabu ena kedra maliwa na tamata, ka dou na qaravi ira vakadodonu ka vakatulewa ena yalololoma. Au na kitaka vakakina ni sa vukei au kina na Kalou. O na dou dau tu vakarau mo dou vorata ena yalodina kei na yalololoma na ivakavuvuli kece ga sa sega ni salavata kei na vosa ni Kalou. Au na kitaka vakakina ni sa vukei au kina na Kalou. Ko na dou dau veivakauqeti ka veivakayaloqaqataki vei ira na lewe ni lotu ena bula qaqa vakayalo ena loma ni matanitu ni Kalou, me ra vakabauta na veika e vakarautaka na Kalou me baleti ira, ka me ra yaco me ra tubu cake, me ra ucuya na Kalou ena ivalavala kei na bula e vakalougatataki. Nona kitaka vaka kina ni sa vukei au kina na Kalou. Da cuva ena masu. Na Kalou sa sega ni yalani na nona kaukauwa. O koya sa nakita oti na veika kece oqo mai na ivakatekivu. Ena solia tale ga vei kemudou na kaukauwa kei na vuku, mo dou vakayacora rawa kina na nomudou vosa ni yalayala kece dou sa qai cavuta oti, ka me sa vakayagataki kemudou ko koya ena nona cakacaka savasava, me tubu kina na nona matanitu ena vuku i Jisu Karisito, na noda Turaga ka noda iVakabula. Emeni. Ratu Peceli Lekanagata Mara, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Ratu Peceli Lekanagata Mara, na italatala Ratu Peceli Lekanagata Mara, me serauni iko na mataloloma i Jiova, me ceguvi iko na nona Yalo Tabu, me na tokoni iko na ligana e matau sa dua dina. Na italatala Ratu Peceli, me na laveta cake na nomu bula na Kalou, me kakua ni dau beci iko ni ko se cauravou tiko, mo yaco mo ivakarau ena ivalavala kei na dina, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Pailato Naivoai, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Poate Pailato Naivoai, me na serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, ka me na tokoni iko na ligana e matau sa dua dina. Na italatala Pailato, na Kalou ena laveta cake na nomu bula. Ena kauti iko na veiyasai vuravura. O na cina ena vanua buto, o na dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Meciu Rakiraki, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Meciu Rakiraki, me na serauni iko na mataloloma i Jiova. Ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana e matau sa dua dina. Na italatala Meciu, na Kalou ena vakalougatataka na nomu bula. Ena doladolava vei iko na veikatuba e sega ni dua na tamata ena sogota. O na dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Isoa Ranitu, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Isoa Ranitu, me na serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana e matau sa dua dina. Na italatala Isoa Ranitu, na Kalou ena vakadinadinataka vei iko ni a buli iko ena dua na inaki. Ena kauti iko mai na qaqa ki na qaqa, mo na dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Kaufusi Meihagano, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Kaufusi Meihagano, me na serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dua dina. Na italatala Kaufusi, Kalou ena vakadinadinataka vei iko ni sega ni kacivi iko vakacalaka. Ena kauti iko ki na veivanua, veimatatamata, dui kaikai, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Ratu Inia Ligavau, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Ratu Inia Ligava, ena serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dua dina. Na italatala Ratu Inia Ligava, na Kalou ena liu e matamu. Ena vakadinadinataka vei iko ni o nona tamata. O na dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Eliki Lewa Cabala, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Eliki Lewa Cabala, me na sereni iko na mataloloma i Jiova, me na ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Eliki, Kalou ena vakaukauwataki iko ena nona kaukauwa vakalou. Mo dua na daunivakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Anasa Leni Kali, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Anasa Leni Kali, me na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Anasa, na Kalou ena dau vakaraitaka vei iko e levu na raivotu vivinaka. Mo na dau veivakasalataki vei ira na tamata me ra lesu, me ra na lesu ga vei Jisu. Emeni. Samuela Macedru, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Samuela Macedru, me na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Samuela, na Kalou ena vakatakila vei iko na veika vuni mai vua. Ena dolava na daligamu mo rogoca na domona. Mo dua na daunivakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Solomone Baravilala, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Solomone Baravilala, ena sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Solomone Baravilala, ena vakalougatataki iko na Kalou mo idewadewa ni veivakalougatataki. Ena vakasinaiti iko na vuku kei na yalomatua, mo dua na daunivakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Waisea Kedraika, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Waisea Kedraika, ena sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa. Talatala Nemani Naidodosi, me na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko ligana imatau sa dodina. Na italatala Nemani Naidodosi, na Kalou ena vakasinaiti iko ena veika e sinai kina o koya, ena vuku na yalomatua, o na dua na daunivakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Seniloli Cirivakavuso, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Seniloli Cirivakavuso, me na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Seniloli Cirivakavuso, na Kalou ena vakayagataka na nomu bula. Ena kauti iko na veivanua o sega ni o tadra. Ena laveta cake nomu bula mo dua na daunivakalesu yalo mo ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Iliesa Koroi Maceiwai Nayasa, au sa tabaki iko edaidai. Yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Iliesa Koroi Maceiwai Nayasa, me na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Iliesa, na Kalou ena dau talai iko ki na veivanua e sega tu ni matata kina na veika vakalou. Ena qai vakasinaiti iko na vuku, mo na dolava na matadra me ra lesu me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Mosese Tala Nacolo, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Mosese Tala Nacolo, me na serau iko na mataloma i Jiova. Ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Mosese Tala Nacolo, na Kalou ena vakasinaiti iko ena vuku. Ena dolava na matamu ki na veika lelevu kece ga. O na dua na dauniveivakasalataki, me ra lesu na yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Laisiasa Ratubuliwea, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Laisiasa Ratubuliwea, serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Laisiasa, Kalou ena vakaukauwataki iko mo dua na daunivakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Iliesa Koroi Moceywai, au sa tabaki iko edaidai. Yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Iliesa Koroi Moceywai, na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Iliesa, na vakaukauwataki iko na Yalo Tabu ni Kalou mo dua na daunivakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Sitiveni Loko, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Sitiveni Loko, serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Na tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Sitiveni Loko, na levu na ka dredre ena dau takoso e matamu, ia era na druka ka malumalumu kece ga, ni sa nomu ito na Kalou. O na dua na daunivakalesu yalo, me ra na lesu ga vei Jisu. Emeni. Tevita Botiloma Vatuiwaliwali, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Tevita Botiloma Vatuiwaliwali, me na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Tevita Botiloma Vatuiwaliwali, na Kalou ena dina tiko vei iko ena veigauna kece ga. Ena laveti iko cake mo dua na cauravou vakalougatataki, mo dua na daunivakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Samisoni Bogiva, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Samisoni Bogiva, ena serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Samisoni Bogiva, na Kalou ena sega ni na weletaki iko. Kalou ena laveta cake na nomu bula. Na kauti iko mai na qaqa ki na qaqa mo dua na daunivakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Fabiano Basituka, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Fabiano Basituka, me na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Fabiano, ena laveta cake na nomu bula na Kalou. Na dolava vei iko na veikatuba vivinaka mo dua na daunivakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Iosefo Sokoiwasa, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Iosefo Sokoiwasa, me na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Iosefo, na Kalou ena sega ni na weletaki iko. Ena laveti iko cake, ena rogoca tiko na qaqa ni nomu tagi. Ena dau doladolava vei iko na veikatuba e sega ni dua na tamata ena sogota, mo dua na daunivakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Asaeli, Uluimoala, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Asaeli Uluimoala, me na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Asaeli, na Kalou ena lumuta na yavamu mo dua na yava qaqa ni kauta na kosipeli. Na kauti iko ki na veivanua mo dua na dau ni vakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Semisi Seniuci Dromo, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Semisi Seniuci Dromo, me na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Semisi Seniuci Dromo, na Kalou ena dau rogoca na qaqa ni nomu masu. Na veika kece o sereka e vuravura, ena sereki mai lomalagi mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Anare Salaibau Moi, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Anare Salaibau Moi, me na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, me na tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Anare, na Kalou ena laveta cake na nomu bula. Ena dolava tiko na matamu mo raica na veika titobu ni Kalou. Ena kauti iko mai na qaqa ki na qaqa mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Kolinio Seruvatu, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Kolinio Seruvatu, me na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Kolinio Seruvatu, na Kalou ena laveta cake tiko ga na nomu bula. Na dau dolava tu na matamu vakayalo, o na dau rogoca na domo ni Kalou ena veigauna e gadreva kina na Kalou me vakasalataki ira na tamata. Ena qai vakayagataka na nomu bula mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Joseph Raduavala, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Joseph Raduavala, me na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Joseph, na Kalou ena vakadinadinataka vei iko ni na levu na ka na curumi, ia na qaqa ga na Kalou. Na Kalou ena dau dolava tiko na nomu bula ki na veikatuba vivinaka mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Senipalati Niudamu, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Senipalati Niudamu, me na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Senipalati Niudamu, o na tubu cake mo vaka e dua na tamata qaqa ena ivakataotioti ni gauna oqo. Kalou ena solia vei iko na itukutuku ni gauna vou mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Kelemedi Savou, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Kelemedi Savou, me na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Kelemedi Savou, na Kalou ena lako vata kei iko ena veigauna kece ga. Na veivanua kece o kalawa kina, ena tokoni iko na Kalou mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Alivereti Bogivalu, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Ali Vereti Bogivalu me na seruni iko na mataloloma i Jiova. Ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Ali Vereti Bogivalu, Kalou ena vakaukauwataki iko ena nona kaukauwa vakalou. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Tikiko Koroivautu, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Tikiko Koroivautu, ena seruni iko na mataloloma i Jiova. Ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Tikiko, Kalou ena sega vakadua ni na weletaki iko. Tekivu nikua ka lako yani, na Kalou ena rogoca na veiqaqa ni masu. Na cava o sereka i vuravura, ena sereki mai lomalagi. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Emori Naviti, Naviti, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Emori Naviti, ena seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Emori, na Kalou ena vakadinadinataka vei iko ni o nona tamata. Na veika kece o na gadreva ena solia vei iko na Kalou. Na vakalougatataki iko mai dewadewa na nona veivakalougatataki. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Taniela Vinaka, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Taniela Vinaka, ena seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Taniela Vinaka, na Kalou ena vakayagataki iko ena ivakataotioti ni gauna oqo. O na cina ena vanua e buto. O na masima na vanua e sega kina na tuituina. Na kauti iko na veimatatamata, na veimatanitu. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Sefanaia Rakula, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Sefanaia Rakula, me na seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Sefanaia Rakula, na Kalou ena sega vakadua ni na laivi iko mo tu vakaluveniyali. Na veika kece o na gadreva ena solia vei iko mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Eliki Vakaloloma, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Eliki Vakaloloma, me na seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Eliki Vakaloloma, na Kalou ena tukuna vei iko ni o iko na nona tamata. Ni o nona tamata ena sega vakadua ni na weletaki iko. O na dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Epeli Marau, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Epeli Marawa, me na seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Epeli Marawa, na Kalou ena vakadinadinataka vei iko ni a buli iko ena dua na inaki ni bera ni buli na vuravura. Sa kilai iko na Kalou ni dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Letasio Vakuru Sawalu, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Letasio Vakuru Sawalu, me na seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Letasio, na Kalou ena vakayarayarataka na nomu bula ki na veivanua e tu kina na tatamusuki. Ena laveta cake na nomu bula me dolava na matamu, mo raica na ka lelevu e vakarautaka na Kalou, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Amen. Basilio Nukumate, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Basilio Nukumate, serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana e matau sa dau dina. Na italatala Basilio Nukumate, Kalou ena dolava tiko na daligana ki na qaqa ni nomu masu. Na qaqa ni masu kece o cavuta ena vakaio kina na Kalou mai lomalagi. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Suliasi Curudali, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Suliasi Curudali, me na serauni iko na mataloloma i Jiova. Ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana e matau sa dau dina. Na italatala Suliasi Curudali, na Kalou ena laveti iko mai na qaqa ki na qaqa, mai na vinaka ki na vinaka, o dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Emosi Ravutu, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Emosi Ravutu, me na serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana e matau sa dau dina. Na italatala Emosi, levu na itukutuku vuni mai lomalagi ena dau vakaraitaka vei iko na Kalou. O na dua na dau ni veivakasalataki me ra lesu na yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Livai Vakaruru, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Livai Vakaruru, ena serauni iko na mataloloma i Jiova. Ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana e matau sa dau dina. Na italatala Livai Vakaruru, na Kalou ena dau vakasinaiti iko ena vuku kei na yalomatua. Ena sega vakadua ni na guilecavi iko na Kalou. O na sega vakadua ni na luveniyali ena dua na gauna. Ni na tuberi iko tiko na liga qaqa ni Kalou, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Marika Tikotani, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Marika Tikotani, me na serauni iko na mataloloma i Jiova. Ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana e matau sa dau dina. Na italatala Marika Tikotani, me na vakalougatataka nomu bula na Kalou. Kakua ni dau yabeci iko ni ko se cauravou tiko. Mo yaco mai vakarau ena vakabauta. Mo dua na dau ni vakalesu yalo, era lesu ga vei Jisu. Emeni. Josevata Volavola, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Josevata Volavola, me na serauni iko na mataloloma i Jiova. Ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana e matau sa dau dina. Na italatala Josevata Volavola, na Kalou ena vakadinadinataka vei iko ni o luvena. Ena kauti iko na veivanua, na veimatanitu. O na sarava na veika lelevu e vakarautaka na Kalou baleti ira na tamata. Mo dua na dau ni vakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Filipe Laqekoro, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Filipe Laqekoro, me na serauni iko na mataloloma i Jiova. Ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana e matau sa dau dina. Na italatala Filipe Laqekoro, na Kalou ena dau vakauti iko ki na veivanua e saravi duadua ga kina na Kalou. Ena dua na dau ni vakasala, mo na vakasalataki ira na tamata era tu cala me ra tu donu. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. So sa teki kuli tagane, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala, so sa teki kuli tagane, me na seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana e matau sa daudina. Na italatala, so sa teki kuli tagane, na Kalou ena vakadinadinataka vei iko ni o iko na nona tamata. O na laveta cake tiko na nomu bula na Kalou, mo dua na dau ni vakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Vereniki Ratu Cawaqa, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Vereniki Ratu Cawaqa, me na seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana e matau sa daudina. Na italatala Vereniki Ratu Cawaqa, na Kalou ena vakasinaiti iko ena vuku. Ena dolava na matamu ena veika dina, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Rainima Rareba, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Rainima Rareba, me na seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana e matau sa daudina. Na italatala Rainima Rareba, Kalou ena vakalougatataka na nomu bula. Ena kauti iko ena veitabagauna kei na veitabayabaki, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Marika Rakai, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Marika Rakai, ena seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana e matau sa daudina. Na italatala Marika Rakai, na Kalou ena dau vosa vei iko ka na tukuna vei iko na veivakasala eso, mo vakasalataki ira na tamata me ra lesu, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Veresa Seru, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Veresa Seru, me na seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana e matau sa daudina. Na italatala Veresa Seru, na Kalou ena vakasinaiti iko ena nona kaukauwa vakalou. Ena vakasinaiti iko tale ga ena nona qaqa vakalou, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Vei kemuni na radini talatala. Dabe tiko, dabe tiko. Dabe tiko. Ni lako cake mai na radini talatala, ni mai duri e sadra i matau na dui watimuni. Vei kemuni na cauravou, ni vagalalataka vakalailai na yasana me ra mai duri kina na radini. Ni gole cake mai na radini, dua na sere, worship team. Ni sa gole cake mai na radini, ni mai taura na ivola lavelave ni veitabaki. Dua na sere, worship team. Taqa ni Veva 127 vei kemuni na radini talatala. Na boto ni drau ni veva i ra e tiko i kea na taro. Ni da sa tiko ena mata ni Kalou, vei kemuni na radini talatala, o ni na yalataki iko tale ga, ni ko na tu e yasana na watimu, ka tokona na ilesilesi sa lesi kina ko koya. Ko na segata mo drau dua vata kei koya ena kaci kei na veiqaravi me vaka drau sa kacivi kina mai vua na Kalou. Ni sauma kece mai na taro toka i ra ya, rua, tolu. Au na kitaka vakakina ni sa vukei au kina na Kalou. Da cuva ena masu. Vakarau saka tiko me ra vakayagataka na sakaramede bibi ni yagomuni kei na nomuni dra. Na imatai ni sakaramede, na gauna o ni sa mai tabaki ira kina, lumuti ira, me ra sa bula tawase, me ra iyaya ni nomuni veiqaravi, me ra nomuni lumuti, nomuni tamata, me ra nomuni bobula ena ivakataotioti ni gauna oqo. Qai vakalougatataka nodra bula vakaveiwatini, vakalougatataka nodra bula na cauravou. Me sa vakatabuya na yagomuni kei na nomuni dra, ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou ki na nodra bula. Masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. A sureti na italatala me mai soli na ivakayakavi ni Turaga. Dau lagasere tiko na worship team. Jisu, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Dou kania, dou vakananumi au kina. Na wainimate kina nomu yagomu, nomu tauvimate na yago i Jisu. Aisea 53:5. Vakamavoataki o koya ena vuku ni noda talaidredre, tau vua na cudruvi, vuku ni noda caka cala, qaqi ena vuku ni noda veivinakati tale. Vei na kena ikuita eda sa vakabulai kina. Taura na bilo ka kaya, oqo na bilo ni veiyalayalati vou. Nikua me sa dua na veiyalayalati vou kemuni na veiwatini. Sa yalataki kemuni vou vua na Kalou. Veiyalayalati vou ena noqu dra, dou gunuva, dou qai vakananumi au kina. Na dra ena semati iko tiko na vuravura vakayalo. Mo na kaci yani me na rogo mai, mo na tagi yani, me na kaya mai na Kalou, o yau oqo. Vakayagataka na yago i Jisu kei na nona dra, vakalougatataka nomu bula na Turaga. Da cuva sobu ena masu. Vinaka vakalevu Turaga. Era tauvimate tu, era sa na bula. Sa ra vakayagataka na yagomuni. Cavuka tu vakayalo ra sa mai sema kei na nodra matavuvale ena vu ni kaci ni sa mai lumuti ira kina edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni ra na sega ni na luveniyali. Ia kevaka e dua e tara na noqu tamata, sa tara tiko na yaloka ni matamuni. Vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Keimami masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Tiki ni Vola Tabu ga sa wiliki oti. Na kaci e wase tiko vakatolu. Matai ni wasewase vakatokai tiko the Great Condition. E tiko na Cakacaka wase 1. Dou wawa mada i Jerusalemi me yaco vei kemudou na kaukauwa. Kua ni dou toso ke sega na kaukauwa. Na lako vata kei na Kalou na ilakolako ni kaukauwa. Ni sa tiko na kaukauwa, tukuna o koya, dou na qai dau tukuni au. You shall be my witnesses. Jerusalem, Judea, Samaria, and to the end of the world. Jisu e sega ni vakadinadinataki ena lotu se na yaca ni tamata, e vakadinadinataki ga ena kaukauwa. That's the condition. Waraka na kaukauwa. Kena ikarua, the Great Commission. Lako. Nomu vale, nomu motoka, nomu milioni, na sinai ni nomu baqe, sega ni tiko ena itutu ni vunau, e tiko i yavamu. Koya mo dou qai lako. Na tiki ni yago kalougata duadua, na yava. Tukuna ni kalougata na yavadra, ira kauta na itukutuku vinaka. Levu na italatala era struggle nikua, baleta era sega ni via lako. Dou lako. Dou na qai raica na ka ena cakava na Kalou ki na nomudou bula. That's the Great Commission. Kena ikatolu, the Great Confirmation. Ena rai na mataboko, ena cici na galu, cici na lokiloki, vosa na galu, na gauna dau sa cakacaka kina na Great Condition, lako mai na Great Commission, the Great Confirmation. Kemudou na marama, radini talatala. O Sera e sogota tu na ketena na Kalou baleta order-taki Eparama wavoki tu ga. Eparama, cakava oqo, Eparama, drau moce vata kei Eka. Sogota tu na ketena na Kalou. Yacova sara na gauna ni sa kaci kina o Sera, i ra tu, "My Lord." Sa qai dolava. Nomudou onataka na tamata ni Kalou, toka e yasamudou oqori na radini, na doladolava na Kalou na veikatuba ki na nomudou bula. Nikua sa dua na drau ni veva vou. Dou sa mai dua na matavuvale vakaitalatala. Dou raici au mai, ni raici au kece mai. Dou sa raici au mai vakavinaka. Coba toka qo i domoqu, dua na, qo sega ni sign ni talatala. Qo na sign ni bobula. Na kola ni bobula. Na bobula e sega ni lewa na kena, sega ni lewa tale ga nona cakacaka, sega ni lewa tale ga nona mate. E vakaio tu ga vua na Kalou. Keda na nona bobula na Kalou. Na bobula, sega ni tiko na gauna me na cegu kina. Vaka na kaivesu. Tiko na gauna sereki. Sega, ni o sa bobula, yacova na nomu mate. Yacova na kaci ni Kalou. Sega ni ka ni peniseni. 60 na yabaki se 55, na ilakolako oqo me yacova na mate. Ia ni gauna dou sa bobula kina ni Kalou, dou na qai raica na cava ena cakava na Kalou. Na nomudou ivurevure ni bula na Kalou. Sega ni nomudou ivurevure ni bula na All Nations. Tekivu nikua mo dou lako. Ena matamudou oqo sa tu kina na veika lelevu me baleta nomudou bula, nomudou matavuvale. Dua na ka e dau sega ni rawata ena cakava na Kalou. Dou veilomani, cakava na cakacaka ni Turaga. Da cuva sobu ena masu. Vinaka vakalevu Turaga, sa tekivu nikua na tatamusuki. Ra sa mai duri tu na luvemuni na italatala kei ira na radini. Sa vakavinavinaka Turaga. Na udolu na yalo, na milioni na yalo ena lesu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Nomuni veivakayagataki na nodra bula. Ni oni sa dau veikacivi, oni na veitokoni. Ni oni sa veitokoni, oni na veivakarautaki. Ni oni sa veivakarautaki, oni na veivakalougatataki. Me ra idewadewa ni veivakalougatataki, mo ni rokovi na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Laga tiko na sere. Soli tiko vei keda na sitivikiti ena mataka edaidai. qai tiko tale na gauna, dua na gauna lekaleka oqo, ni na qai kacivi tale mai kina nodatou headquarter. Sa na qai mai vakaraitaki vei kemuni na vanua ni nomuni veiqaravi. Sa na qai tukuni tiko yani vei iratou na nomudou dui talatala qase. Vakalougatataka tiko na nomudou dui matavuvale na Kalou. Kemudou na cauravou, vakalougatataka na nomudou bula na Turaga. Dou yaya tiko na nona veiqaravi na Kalou. Dou noda vakasausau levu vua na Turaga. Ka rawa ni dau suka tale yani, vakalougatataki kemuni na Kalou. Ena matada nikua, sa tu tale ga kina na ivakayakavi ni Turaga. Otioti tiko ni Siga Tabu, dau vakatokai tiko na White Sunday. Meda mai vakavouya tale kina na noda bula ni veiwekani. Na qaravi Kalou na veiwekani. God is a God of relationship. And relationship requires commitment. You must commit yourself. E dua na ka bibi vua na Kalou na veiwekani. E dau vakayacori tiko kina na vakayakavi ni Turaga ena veivula, meda vakavouya tiko kina na noda veiwekani. So na gauna dau mai luluqa na noda bula ni noda yalataki keda. So na gauna sa vaka e mai weletaki na noda veiyalayalati, our covenant. Na leqa nei Josua ni a vakacalakataki na veiyalayalati. Sa ra druka mai na dua na koro lailai o Ai. Sa basuraka na nona isulu o Josua. E kaya na Kalou, kua ni vakacacani iko, kemuni ga o ni sa vakacalakataka na veiyalayalati. Na ka e dau vakayacori tiko kina na vakayakavi ni Turaga ena veivula, meda vakavouya tiko na noda veiyalayalati kei na noda veiwekani vata kei na Kalou. Eda sa matata tiko vei keda ni vakayakavi ni Turaga e wase rua tiko. Matai ni kena iwase na yago i Jisu. Au sa vakadewataka oti vei ira na italatalo ni sa rogoca na nona taura o koya na madrai ka dovia, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Na ka e vakayacori kina na yago i Jisu e wainimate ki na yagomu. Aisea 53:5, sa vakamavotaki o koya na vu ni noda talaidredre, tauvaca cudruvi, vu ni noda caka cala, qaqi vu ni noda veivinakati tale, ia na we ni kena ikuita. Au a lolo tiko mai Lepanoni ena 43 na siga. Au dry. Sega ni kania dua na kakana. Sega ni gunuva e dua na wai. Sega mada ga ni tiloma na noqu kasivi. Baleta ni sa vakaraitaka vei au na Kalou na raivotu ni soqosoqo lotu. Na ika40 ni siga ni noqu dry. Au qai duri cake meu masu. Sa u vakila ni sa attack na vu ni ca. Ia dau lako tiko dua na vica na cauravou keitou dau masumasu vata tiko. Au qai cici yani na vanua ni masu ya me ratou masulaki au. Ratou tara na yagoqu ni sa batabata. Au sa rogoca na qaqa ni masu, a sega ni sivita na dela ni vale. Ratou sa veitagicaki. Au qai kailavaka ga. Na we ni kemuni kuita au sa vakabulai kina. Qai yali vakasauri na mate oya. Baleta se mana tiko ga na veika e vakayacori kina yago i Jisu. Na meda wainimate. Na veimate kece e tu ena vuravura, e dua ga na kena wainimate. Na ka ga e vakayacori kina yago i Jisu. Claim taka ya, o na bula kina vakavinaka. Taura o koya na bilo ka kaya, oqo na bilo ni veiyalayalati vou ena noqu dra. E ka kaukauwa na dra baleta e tiko kina na bula. Tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, boroya na dra ena mata ni katuba, niu na raica na dra, ena lako siviti kemudou na agilosi ni mate. Na vakadomobula tiko ni vuravura nikua kei na bula ni tamata, ni a yali ga na dra ki na noda bula. Oya vakayacori kina na vakayakavi ni Turaga, mo tamata vakatakilakilataki ena dra i Jisu, me rawa ni lako siviti iko na cakacaka kece ga ni butobuto. Ni o vakayagataka nikua na vakayakavi ni Turaga, claim taka vua na Kalou na bulabula vinaka ni yagomu, bula balavu kei na bula vinaka. Ni o sa vakayagataka na dra i Jisu, tukuna vua na Kalou, sega ni dua na cakacaka ni butobuto ena rawai au rawa, baleta au sa vakatakilakilataki ena dra. Ni rogoca ni vakarau vakayacori na vakayakavi ni Turaga, iko sa tamata voli oti. Sega ni voli ena siliva se na koula. Kaya na Kalou vei Pita me vola, ni dou sa sega ni voli ena veika e caca wale, siliva se na koula, mai na dra talei ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito, Me vaka na lami sa sega ni cala. Niu sa volia na noqu motoka mai vei AS Comoros, sega ni ratou lako tale mai AS Comoros me ratou kaya, e vei na noqu motoka? Sega, au sa volia, sa noqu. Ni o sa tamata voli oti, iko sa sega ni o nomu. Sa sega tale ni qo o lewai iko, o sa nona na Kalou. Vakavouya na veiyalayalati ya, tukuna, au sa nomuni Turaga, o ni sa noqu. O ni sa tamaqu, au sa luvemuni, o ni sa noqu ivakatawa, au sa sipi ni nomuni lomanibai. Vakadeitaka na veiyalayalati ya, ni o sa tamata voli oti, mo nona na Kalou. Ia sega ni voli iko na Kalou mo mai bobula, e voli iko o koya mo mai vakalougatataki ena nona lomanibai. Da cuva ena masu. Sa vakatabui na vakayakavi ni Turaga nikua, ena yaca ni Kalou na Tamai keimami, Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Ena yaca i Jisu kei na nomuni dra, me keimami maroroi kina kei na Kalou na Yalo Tabu na vu ni ka dina. Vei ira kece era vakayagataka na ivakayakavi ni Turaga edaidai, na mate cava e vauci ira tu, nikua era sa na vakabulai. Era na bula vinaka vakataucoko mai vei kemuni na Kalou. Vesu ni butobuto cava e vesuka tu na nodra bula, ni ra vakayagataka nikua na nomuni dra, era sa na tamata sereki, ni ra sa vakatakilakilataki na nomuni dra. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca na neimami masu. Mai masu tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Ratou na qai mai vakadewataka tiko beka na italatala qase. Au na gole cake tiko mai talatala qase Tui, me mai vakaraitaka na vanua ni vakayakavi ni Turaga ena yakavi ni siga edaidai. Na oti qo kau na qai vunau tiko ena Maciu wase 25. Na vakadomobula ni maca na waiwai. Au na qai mai vunau tiko kina ya, se na kena vakadomobula ni dau yali na ilumu ki na noda bula. Da vakasausautaka mada ga na Turaga. Vinaka na itukutuku ga vei kemuni kece na youth. Kemuni taucoko na youth, a kerei moni na siro sobu mai. Ni na mai qarava na vakayakavi ni Turaga ena matanivale sarasara. Vei kemuni tale ga rawa ni oni siro mai, rawa tale ga ni oni lako sobu mai. Kerei meda na tucake, youth taucoko. Ni gole sobu mai, kerei kemudou na dau ni veiqaravi. Dou sa rawa ni veitosoyaki sara me qaravi na vakayakavi ni Turaga. Na laga tiko vei keda dua na sere. Dou vakusakusa mai na youth. Vinaka, vakalougatataki kemuni na Kalou. Saumi kece tu mai Kalivari. Na dra e rui talei e drodro tu. Rube ko Jisu me baleti vuravura. Sa saumi, sauma ko Jisu. Delana mai Kalivari e rube ga. Colata na noda cala kece ga. Diri nona dra me na oga i kona bula. Colata. ra sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Ke sega na kauveilatai, ke sega ni vakadavei na dra, ke sega ni vakadavei na dra, ke sega ni bokoci na ivalavala ca, ke sega ni bokoci na ivalavala ca, ke sega ni rawa na bula. Tucake vata kece ena mataka edaidai. Au sa kaya oti tiko ni na qaravi Kalou na veiwekani. God is the God of relationship. And relationship requires commitment. You must commit yourself. Dua na ka na nona dau commit-taki koya tu na Kalou vei keda. Da kaci yani e rogo mai, da tagi yani e kaya, o yau oqo. Vakarau tiko me rogo vei keda na vosa ni Kalou. Se ratou toso tiko na vakayakavi ni Turaga. Laga tale tiko mada ga e dua na sere. Semati iko tiko vua na Kalou. Sogo tu kina na kete i Ana. Sa voleka ni yabaki 100, sega ni vakaluveni. Qai cici ga o koya na icabocabo ni soro. Qai lai sovaraka i kea na yalona. Kalou qai sotavi koya. Keimami kalougata ni keimami qarava dua na Kalou dina. Ni mai mate ena vuku i keimami, ni tu cake tale ena vuku i keimami, ni tiko ena liga imatau ni Kalou ena vuku i keimami. Mami vakavinavinaka. Mami tamata voli oti, ni mai voli keimami ga ena nomuni dra, me rawa ni keimami wili kina me keimami nomuni. Keimami sa sega tale ni kai matanitu tani. Kaya na nomuni vosa, keimami sa sega ni tamata wale ga, keimami sa luvemuni. Ni keimami sa luvemuni, keimami sa itaukei ena veika kece e nomuni na Kalou. Vinaka vakalevu sara nomuni na vakalougatataka na neimami bula. Ni vosa vei keimami ena yakavi edaidai, keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale na mataka edaidai. Ni bera tiko niu vunau, na theme ni siga ni mate. Na theme ni siga ni mate, vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ni via keba na siga ni mate, se na program cava ni siga ni mate, noda theme e tiko na Marika wase 15, tikina e 26. Tukuni tiko vaqo, a sa volaia cake na ka sa beitaki vua a nodra tui na kai Jutia. Noda theme, the King on the cross. King on the cross. A sa volaia cake na ka sa beitaki vua a nodra tui na kai Jutia. And the inscriptions of the charge against him read, "The King of the Jews." A na ka e beitaki kina o koya na tui ena kauveilatai, the King on the cross. A na theme kei na tiki ni Vola Tabu, se dou vinakata mo dou, nomudou program vakamatavuvale ena mataka lailai ni siga ni mate, dou veiwaseitaka na tiki ni Vola Tabu ya. Marika 15:26. Vei kemuni na tiko mai na caka keba, na keba ni siga ni mate, na noda theme tiko ya ni siga ni mate. Au kila ni sa taura oti tale ga na theme ni siga ni tucake, na siga ni curu vakatui, nodra Siga Tabu na gone. Sa vinaka na vakavinavinaka levu ena vuku ni noda toso tiko vua na Kalou. IVola Tabu e vakaroti keda, kakua ni biuta na vakasoqoni vata me vaka na ivalavala ni tamata eso. Vakauasivi mo dou veivakamasuti tiko, sa toso voleka tiko mai na siga. Na noda soli sa vakayacori tiko na tolu na yabaki, noda pledge, 5000. Kena ibalebale, ka saumi soli tiko veimacawa e 38 na dola. Baleta tiko ga na tara ni noda valenilotu. Vinakata tiko ga e 10,000 mera pledge. Au kila ni sa voleka tu ni 80,000 lewe ni soqosoqo lotu. 10 ga na udolu e vinakati mera pledge. Levu era pledge mai, levu na veimatalotu vaKarisito. Dua na italatala qase ni lotu Wesele, soli mai o koya, tukuna o koya, e, qase levu, noqu soli qori e 1000, au na qai vakuria tale yani na loma ni yabaki qo. Era baleta na valenilotu qo ka na noda taucoko na veimatalotu vaKarisito. Eda raica tiko qo na stadium qoka, qo keda ga na Central Eastern Division. Da sega ni rauti keda na dome. Io, na valenilotu qo na tara e rawa ni dabe loma e 40,000. Qoka e via walu tu beka ga na udolu. Ia, 40,000 na dabe loma me rawa ni da qarava vinaka kina na Kalou. Sa vinaka na noda lesoni meu na vunau kina nikua. E tiko na Maciu wase 5, au sa kaya oti vei keda. Na tikina e ono ga ka lako sobu, e kaya vaqo na kena rogo: Ni sa lomaloma ni bogi na vanua, sa ia na kacikaci, raica, sa lako mai na tagane sa qai vakawati. Dou laki veitavaki kaya. Eratou sa qai tu cake kece ga na goneyalewa oqo, a ratou sa vakarautaka na nodratou cina. A sa kaya ko iratou na lialia vei iratou na vuku: Solia mai vei keitou e dua na nomudou waiwai, ni sa boko na neitou cina. Au wili sara kina tikina e 11. Sa qai lako tale mai e muri ko iratou na goneyalewa ka kaya: Noqu turaga, noqu turaga, dolavi keitou. 12. A sa vosa ko koya ka kaya: Au sa sega, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, au sa sega ni kilai kemudou. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu vavalagi ena Maciu wase 25:6. But at midnight there was shout. There was a shout, "Behold, the bridegroom, come out to meet him." Then all those virgins rose and trimmed their lamps, and the foolish said to the prudent, "Give us some of your oil, for our lamp are going out." Verse 11, and later the other virgin also came, saying, "Lord, Lord, open up for us." But he answered and said, "Truly I say to you, I do not know you." Na vunau via vunau kina vakalekaleka nikua, na Karisito na tagane, ko Christ the bridegroom. Talanoataki tiko e dua na italanoa ni waraka tiko na nona lesu mai na Luve ni Kalou. Qai biuta tiko na italanoa vakaibalebale oqo ko Jisu. Baleta na gauna ya e sega na street light. Qai ra dau vakayagataki na wekana voleka na tagane me ra dau mai duri ena mata ni katuba me tavaki kina na tagane vakawati. Ko ratou digitaki kina na lewe 10 na yalewa oqo. The 10 virgins. They are all virgins. Ia na gauna sa lai yaco kina na vakavakarau, sa lima na lialia, lima na vuku. Na lialia koya ratou a boko na nodratou cina. Na vuku ko ratou a boko na nodratou cina, qai tiko na waiwai. Na ivakataotioti ni gauna qoka, baleta ni sa balavu na kena rogo tiko mai ni o Jisu ena lesu tale mai. Sa wawa, wawa na tamata, sa tekivu me vakayaco lomana, se vakilakila ena ilakolako ni muri Jisu. Ratou na lima na yalewa lialia oqo ratou kila tiko ni taqe ni waiwai koya e waqa tiko kina na cina ya, na waiwai na olive oil. Ia na taqe oqo se na cina oqo, koya me full tank tu ga. Rawa ni qai caudre tiko. Na gauna ga sa maca sobu kina, sosovu, boko vakasauri. Ratou kila tiko ratou ya. Ratou qai vakilakila, o, ni rairai le sa waqa tu ga oqo sa yaco mai na tagane vakawati. Ia ratou na vuku, ratou cakacakataki ratou ga ratou, de mani bera mai. Mani kau tiko na tavaya waiwai. Tukuni vaqo, at midnight, there was a shout. Midnight, the darkest part of the night. Na gauna buto ca duadua ena loma ni dua na bogi, at midnight. Qai yaco mai na tagane vakawati qoka ena gauna sara ga ya. Qai lako mai na kaci, sa yaco mai na tagane vakawati. Ratou qai yadra. Ratou qai tara na nodratou cina. Sa boko kece tu. Ratou na vuku. Sa talo na waiwai. Waqa tale. Toso sara. Ratou na lialia, ratou qai via kerekere. Na siga ni nona lesu mai o Jisu, se na koro ni bula tawamudu, e sega ni ka e kerei, e ka e cakacakataki. Ei, e lasu qo, e lasu qo. Vosota niu tukuna. Ni sa dau mate e dua, qai lako tiko na rosori me qai lai kerei tiko, koya me takoso. E lasu ya. O father, o qase levu, o italatala, sega ni tiko vua e dua na pawa me takosotaka e dua na yalo sa sega ni bula tawamudu, me qai rawa ni rawata na bula tawamudu. Sega ni ka e kerei, e cakacakataki. Nunu vei koya e yasamu, tukuna vei koya me tao tiko na waiwai. Veitalia na mataqali cina vakacava, se cina koula, se cina siliva, na waqa ena vakatau ena waiwai. Sega ni vakatau vua na cina, se vakatau vua na vauvau, se vakatau vei koya e nona na cina. Ena vakatau tiko vua na waiwai. Tawa tiko na waiwai. Au tovolea meu raica na drama qo. Na gauna sa rogo kina na kaci at midnight. Sa yaco mai na tagane sa qai vakawati. Ratou qai duri kece. Ratou qai raica ni sa boko tu. Na gauna ratou raica kina na boko ya, o ratou na vuku, e dei na yalodratou na loma ni bai ni boko, baleta ni tiko na waiwai. Ratou na lialia, ratou qai lai via kerekere. Kere mada, tou kaya ratou, de sega qai veirauti, dou lako ga vei ira na dauveivoli. Na siga ena lako mai kina o Jisu, ena sega ni dua na rehearsal e caka. Vakatavutovo, qai lako tale mai. Vaka na veitarogi na Fiji Junior, fail, repeat tale. No, na siga ni lesu mai nei Jisu, ena sega ni repeat. Lulu tale vei koya, tou sa tukuna vei koya me tawa tiko na waiwai. Au sega ni kila na vanua cava ratou lai volivoli mai kina. A ratou qai vawaqara na nodratou cina. E sa waqa bera toka. Qai waqa na cina me ratou lako, niu sa wilika oti na tikina 11 kei na 12. Noqu turaga, dolavi keitou. O koya veisureti na wekadratou dina sara ga, kilai ratou. Qai vaka mai qo ko koya, dou lako tani. Au sa sega ni kilai kemudou. Ni raici au mai, na gauna qo e 100 na pasede na nona kilai iko tu o Jisu. Kilai iko tiko, sureti iko tiko, waqa tiko, mo sa cakacakataka na nomu bula. Me waqa tiko na cina. Na siga ni nona lesu mai. Ena vakatau ga e kea, na wase rua ga, na boko kei na caudre. Dau vakadomobula na cina boko. Baleta o koya solia e dua na mataqali kuvu boi ca. Vakabibi na cina vale ravu, na yacana vei keitou ya. Ya na cina vale ravu ya, da tavaya qai tawa na karisini, qai vakavovoutaka na dua na isulu, qai waqa. Me qai boko o koya, na kuvu e solia mai, e kuvu boi ca. Ia ni o vinakata mo na waqara, iko mo na kauta tani sara ga na vauvau taucoko, qai o tawana tale na waiwai, baleta ko sa maca, e dua na tamani cakacaka levu ya. Me qai o waqara tale vakavinaka. Ia na cina qo ka na olive oil ko tawa kina o koya, na level ga ni taqe ni waiwai, a na level ni caudre ni cina. Lulu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, vakacava tiko mada na nomu caudre? E sega tale ni dua na ka e rawa ni cemuria na buto, na rarama ga. Sega ni cemuria na buto na nomu ilavo tiko na baqe, se na nomu koroi ni vuku, no. Na rarama ga. Na iVola Tabu e tukuna ni sa cilava na butobuto na rarama, na butobuto e sega ni kune. When the light shines into darkness, vaqo na kena vavalagi, the darkness cannot comprehend it. Ni lako yani na rarama, sega ni tatakube rawa na buto, me sa biubiu ga. Lulu tale vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya me tawa tiko na waiwai. Na vakalevu na yaco mai. Au kila ni sa na tawa tiko na waiwai. Kakua, qo sega ni lakolako ni kerekere, lakolako ni cakacaka. I qase, me na tawa vakacava na noqu waiwai? Na cell group ena tawa kina na nomu waiwai. Na lotu na veisiga tabu, na quiet time ena mataka lailai, na family devotion, vanua qo e tawa tiko kina na waiwai. Totoka na italanoa ya, o ratou na vuku. Qai mai wase rua na yacadratou ena gauna ga sa boko kina na cina. O ratou, they call all the 10 virgins. Ratou virgin, pure. Savasava tiko mai. Qai mai wase rua na yacadratou na gauna at midnight hour. Gauna sa boko kina na cina. Vanua sa qai tukuni kina, the foolish and the prudent. A qai mai wase rua i kea. O koya e lialia ni a sega ni vakarau. Jisu sa voleka ni lesu mai, nomu itavi ga na vakavakarau. Tagi tiko o Mosese ni sa sega ni yaco na Kenani. Na iVakarua 32:29. Qai vaqo na nona qaqa ni tagi. Isireli Turaga, ke dua na ka me ra vuku kina na Isireli, me ra kila vinaka na ka oqo, me ra dau vakanananu tiko ki na nodra iotioti. Nanuma tiko na vuravura oqo ena biu, ena cava na vuravura oqoka, ena biu na nomu vale, o na sega ni o kauta lesu e dua na ka, o na lesu luvawale, lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya me tawa tiko na waiwai. Tawa tiko na waiwai. Sa vakarau cava na ivunau oqo. Au rawa ni taura e dua na vosa vakavarada me rawa ni vukei iko. Vakacava mada na nodratou vafenisi na yalewa vuku? Na nodratou vafenisi na curu i loma ni vale. Sega ni dua na screen me ratou screen taki kina, se na scanning machine me ratou scan taki kina. But sa kilai ga i kea na caudre. E caudre tiko i loma. Au vakayagataka na vosa vavarada na vakafenisi. Sa na ka na ratou vakafenisi. Ratou sega ni via kauwaitaka o cei sa tu i loma. Kila ga e caudre tu qo, ratou lai duri tu. Ratou qai raica ni sa takoso na cauravou qo. The bridegroom. O koya tou waraka tiko qo. O, raica mada na kena irairai. Raica na iserau e tiko vua. Qai raica na irairai ni drau ni uluna. Raica na irairai ni drai ni matana. Vakabibi qo e dua vei iratou na lewe lima. Au vakila e dua na ka vou e tara na yaloqu na gauna e pasitaki au kina. Dua na ka e solia o koya vei au meu cakacakataki au ki na siga ni nona lesu vakarua mai. Da na vakila kece ni da waqa tiko. Ka vakadomobula na buto, e ka vakadomobula na boko, e ka kamikamica na waqa. Kaya tale vei koya toka e yasamu, me tawa tiko na waiwai. Kua ni calata na cell group. Kua ni calata na lotu ena veisiga tabu. Kakua ni calata na nomu quiet time. Kakua ni calata na gauna ni lolo. O Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Vakaloloma ni na qai sogo vei iko na katuba. Ke dua na vakacala ka levu o cakava ena vuravura oqo, ni o na calata na bula tawamudu. Baleta e sega ni dua na gauna mo na mai saga tale kina. E sega ni dua na milioni na yabaki e dua na tawamudu. Qo ga na kena bula, kaya o Paula vei ira na Iperiu. O koya oqo dodonu meda na vakanananu vakalevu na ka eda rogoca. De dua na siga na yali tani kina vei keda. Ke sa tukuni ni na saumi vakadodonu na ivalavala ca kei na talaidredre kece ga, eda na bula rawa vakaivei? Kevaka eda vakaweleweletaka na bula levu oqo. Na Kalou ena vakasukai iko nikua ena nona blessing. Ena doladolava vei iko na veikatuba. Me rawa ni tukuna vei iko ni iko na luvena, o koya na tamamu. Ena tukuna tiko vei iko, luvequ, vakarau, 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 o yau na lesu tale mai. Na nona bula tiko nikua na Kalou vata kei iko ena vuravura oqoka, koya se nomu Kalou. Ni gauna sa na boko kina na cina, koya sa na nomu turaga ni lewa. Sa na tukuna o koya, au sa sega ni kilai iko. Au nuitaka tiko na siga oya ena caudre keda na noda cina e matana. Eda via tukuna tiko vua, a tawa tiko na noqu waiwai. Vakasausautaka mada na Turaga na Yalo Tabu ni Kalou. O koya dina ga na waiwai me caudre tiko kina na nomu cina vakayalo. Sega tale ni dua na waiwai me na caudre kina na nomu cina vakayalo. Na Yalo Tabu ga ni Kalou. Koya tiko na keda maliwa nikua. Koya na ilumu koya e tiko vua. Mai caudre kina na yaca i Jisu. Kaya vaqo o Jisu na Aisea 61. Sa lumuti au o koya meu vunautaka na rai tale vei ira na mataboko. Mai mana kina na yaca i Jisu. Koya na waiwai pawa duadua. Dau caudre kina vakavinaka na noda cina. Dau waraka o koya na siga ni nona lesu mai o Jisu. Tucake vata kece ena mataka ni siga daidai. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya me tawa tiko na waiwai. Kakua ni o weletaka nomu bula, na bula e lekaleka, sega ni balavu. Vakanamata vua na Kalou. Vakarau dua vei keda na sere. Vakarau dua vei keda na sere. Christ the bridegroom. Qo na siga oya. Me sa kacivaki mai na yaca. Mo sa rogoca na yacamu. Dua na gone me lako mai na result ni FSLC. Me qai raica na yacana na pepa. Ke sega mada ga ni katalau, sa na sega ni via katalau. Ka sinai na ketena, nona marautaka na yacana. Ena siga ena kacivi na yacada. Tukuna tiko na Malakai wase 3, o cei mada na yatedei ena siga ni nona lesu mai? Ni na vaka na nona bukawaqa na dausava koula, na vaka na nona sovu na dausava isulu. Na lesu vakarua mai nei Jisu, koya na mai raica ga na savasava. Wasea tiko vua dua na italatala na Noa. Loma ni bai ni savasava ya, da dau qai raica kina na nona cakacaka mana na Kalou. Kalou dau cakacaka mana ena loma ni bai ni nona savasava. Da maroroi tiko na nona savasava na Kalou. Sega ni vakatau vei talatala, vakatau vei iko. O me na rogo mai na siga ni sa lako mai na Turaga o Jisu Karisito, me waqa tiko na noda cina. Vakanamata vua na Kalou ena mataka edaidai. Dua vei keda na sere. Lako ena qaqa. Vula vinaka na vula mai qo. Vula ni nona blessing na Kalou ki na nomu bula. Vula Epereli. Vakalougatataka na nomu bula. Nanamaki na siga ni nona curu vakatui. Siga ni mate. Keda na kai Viti, the siga ni mate. Vei ira na kai valagi, the Good Friday. The best Friday of all the Fridays. Baleta ni a mai mate o koya mo bula. Mai rusa o koya mo sereki. Vakanamata vua na Kalou. Mataka edaidai, talatala qase Ben, mai Jina na lotu. Kalou yalo savasava, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Marau na yalo i keimami, keimami vakavinavinaka Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, ni o ni vakalesuya tale mai na veika sa yali. Ka ni sa veivakadeitaki taucoko vei keimami. Ke keimami sa lesu ena qaqa, keimami sa lesu ena sereki, Keimami sa lesu na veivakabulai ni ligamuni ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, sega ni dua e lesu tale wale. Keimami sa lesu Turaga ena kaukauwa ni yacamuni Turaga ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, e dua tale na siga ni veilaveti kina ki na neimami bula Turaga. Sa yali vakadua na tauvimate. Sa yali Turaga na veika e vakatotogana tu na bula Turaga. E keimami sa lako ena vakacegu ka lako ena galala. Vinaka vakalevu, sa na duidui ni vanua keimami dui gole mai kina. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga. Keimami sa reki ka marau na yalo i keimami. Keimami sa vakacerecerei kemuni tiko ga kina na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni tamata e gusumuni tiko ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni na qai vakalevutaka na ilumu, na kaukauwa, na raivotu, na vuku, na yalomatua Turaga, ni kena qaravi tiko na cakacaka ni tutaki ni lomamuni ena dela ni vuravura oqo. Vakalevutaka na kaukauwa, vakalevutaka na bula, vakabulabulavutaka Turaga nomuni tamata. O, me yaco tiko na lomamuni Turaga. E sa i Viti na veiyasai vuravura Turaga, ni kena vakalesui na yalo vei kemuni. Bula ni matavuvale, keimami sega ni guilecava Turaga. Ni vakalevutaka na veivakalougatataki. Vakalevutaka na veigauna vinaka Turaga. Vakauasivi na nodratou toro voleka tiko vei kemuni. Ena vakataotioti ni gauna, sega ni guilecavi ira taucoko mai. Era gole mai na veiyasai ni Saralisi taucoko Turaga. Mai Naitasiri Turaga, mai Tailevu, mai na Rewa, veivanua taucoko sara na Mosi, Serua. Vinaka vakalevu na veivanua taucoko mai Suva. Sega ni dua e vo Turaga, keimami sa laveta, keimami sega ni vakalusia na gauna Turaga, keimami teiteivaki Turaga. Ni keimami kila na vinaka, na taucoko, na bula, na qaqa sa tu ga vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, era na oso na veivanua, vakalougatataka era na nomuni tamata. Era na talatala qase, na italatala, era na dauniveiqaravi, na nodra dui matavuvale. Vanua era dui gole kina na yakavi ni siga nikua. Keimami ra qai lesu yani vata kei na nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na vanua ni veiqaravi taucoko Turaga. Ena lesu tiko na yalo vei kemuni. Ena vakalalai o eli me sinai tiko na bula tawamudu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Mai vale, mai na veikoro, na veivanua yadua Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka tiko ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na nodratou bula na praise and worship team. Vinaka vakalevu na All Nation Christian Fellowship, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu na nodra bula tale ga na lotu vaKarisito i Viti, vuravura tale ga Turaga. Neimami vata na nomuni vakacegu ena siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni rogoca na masu oqo. Vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu ni tiko maliwai keimami. Masu ena vakavinavinaka sega na tani, sa nomuni o Jisu neimami Turaga ka iVakabula dina duadua. Amen and amen and amen and amen. Hallelujah. Suka tiko vei keda na soqoni ena yakavi ni siga edaidai.